Iya tuh. Sing apa Mary? Maju apa? Saya bisa. Ini anak-anak jauh. Jauh, Gus, jauh. Maju, maju. Pepet aja. Thank you. titiang nunas sané pamedeh ring penonton ring sisi kelod, mangda melinggih nggih, duaning Ida Batara jagi napak. Melinggih nggih, melinggih. Ring sisi kelod, mangda melinggih dengan bos, duaning pelawatan Ida Batara jagi napak pertiwi. Belakang ada bukan susun. Ada bukan susun. Posisi dia tinggal. Mulai. Kan biasanya jam 11 kemarin mulai. Oh, main gerimis kan? Masa? Biasanya jam 6. Ya, tentang memori. Bukan yang kaleng. Pak Yan, ada yang kupu-kupu itu sesuatu apa ada? Iya. Ada kupu-kupu. Hah? Kupu-kupu. Oh, pas. Nen. Do, do. Do, do. Do. Auto, auto, Bang. Oh, auto galang. Manual lah. Nah. Oh, gitu. Mati. Tapi saya merekod, tapi saya merekod. Tapi saya merekod. Rari angon, Pak Yan. Rari angon. Bang. Nah. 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 Sini, Bu, sini. Di tengah-tengah. Itu susunan rari angon. Deng, orang kupu ini viral di IG itu. Oh. Susunan. Padahal apa jadi susunan? Kupu-kupu barong sih yang di rumah. Susunan. Sih, di rumah, gede gitu. Di rumah. Di rumah kupu-kupu. Sih, kayak ibi raga live TikTok kan, ya. Soleh-soleh lu mau datang. Gimana gitu? Matiang raga. Matiang raga. Tidak. Kita ada pengedar live di Beli followers. Harus beli follower. Udah. Siu. Tapi konen siu. Bocil-bocil ini wong raga live. Kamu Ning ija beli bungurang pang telu metekon gitu. Gede besar. Yang raga. Aku nanya. Dotnya raga orang itu. Gara-gara orang itu satu itu, cek pas orang setiap nanya. Sebenarnya ya mancing tuh metakon pang raga orang cara kamu nanya gitu. Dia ngomong gitu, dia kan, dia nanya. Dia nanya, kamu nanya, dia nanya. Berapa? Udah berapa? Udah 15. Bagus, oh. Rode ya. Rode. Anu, tidak enak. KTP. Kan sudah buatnya. Hapus malu satu. Standby. Bicaranya pesu dia lah. Rizky mana? Tak tahu. Bicaranya pesu ni. Terus mau keluar? 2 hari. Mas, mas, mas. 2 hari ya. Siapa bareng? Jam berapa bareng? Yani. Sing ja teka lambat. Sing ja teka lambat. Tiang payu depan. Déwék. Apa té, apa té makrana? Damuk, damuk. Pada pedampiak. Bodi kuda. Ya. Bodi kuda. Lima D. Pecah. Ring susunan. Sunda tapi paku. Wénten keris Cakra Wibawa. Oke. Wah, wah, udah. Nugroho paring susunan ring dalem penataran. Aing, manual, fokus auto. Mone, Arisnya. Muda-muda pendidik ini. Ngomel. Arisnya mone. Balik, Nang. Balik belah. Udah, udah. Jadi, kau kan. Memang tergantung sesuunan, mungkin ada sesuunan. Masa? Saya nggak tahu, sulit mau. Tiang Jrawaya. Jantos sebuah Jrawaya. Tiang kari mapaya. Uling tuni banyak kuasa. Nakal ngayah, pura ni jadi. Ada. Bukan sebab saja, salah. Oh, buat aja. Nani soalnya mau foto. Dua, tiga video. Isi sinematik soalnya. Awak bisa kita. Boleh. Parugi lu, nah. Parugi lu, sehingga, nah. Wes, sing. Lé, berat, toh. Berat. Punapi, punapi, Jero Wayan. Dados Jero Wayan, semeng-semeng sampun maparfum jeruk. Ban, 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 parfum jeruk, iya to. Yang masem semeng Jero Wayan. Sing jauh masem, ban, ban sing ada nangin kopi gitu. Jero Wayan dan uning. Yang dadi ngayah niki ka pura. Cingak ke Jero Wayan. Akéh pangayah-pangayah. Jegég-jegég. Bajang tua cenik, jeg pepayas bajang. Jero Wayan, demen ningalin tiang sakadi baju tan materik. Man, aku baju tan materik. Licin dengan tiang, Jero Wayan. Nah, ben wani. Itu kan pepayas di umah i Yogi, kan? Udah makan 500, 5D. Pepayas yang indah, Jero Wayan. Hah? 33. Oh, beli baru? Udah dulu. Mantap, no. Lensanya coba. Niki ya sampun mawasta. Lensanya 14. Galah niki tiang jagi. Wih, pakai pelebon bagus. Mangda polih masih titiang. Kénten napi wastané ngayah rika. Sadurung titiang ngayah, Jero Wayan. Titiang jagi muruk macekeran, Jero Wayan. Ada cekeran, cekeran ke? Sira uning, Jero Wayan. Malih jebos wénten nak niki titiang makidung makakawin mangda goh golongan tiang, Jero Wayan. Iya. Nah, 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 men, men. Tiang dumun niki, Jero Wayan. Nah, aja lebak, lebak. Tolong kénten, Jero Wayan, nggih. Mundut nggih. Nah, nah, kelu saja niki. Nggih, seniman Covid niki wastané. Sing lebak. Kadang ini. Iya. Sing kuat, magadang, magadang, sing kuat. Wih, mujung péré niki to. Mejan masih péré. Ati pasih saja buntel. Kali iya kali asem, patakut pati saja di mangli. Kanja, kanja nih. Jadi mengwi gitu. Nggih, Jero Wayan. Saling jani, saling serius. Jero Ancol, Jero Wayan, saling serius. Jero Nisa Jani. Oke. Wage saja kimun. Terus kimun, napi kimun jero wayang? Wage saja jadi kimun. Wage dia wonten Nyai suba ngelah kegilaan. Ah, jero wayang, jero wayang. Man, man, man. Potongan kena tiang, jero wayang. Man, Nyai orang ngelah kegilaan nih. Dong nika mau celana jero wayang ya. Semangat semua muka jero ah. Jero wayang, jero wayang. Dua, tiga. Nah, ini kok ini kaki aku. Cina. Ampura Ida Dané sang. Aglungkung Semarapura. Kirang langkung ampura. Hah? Ada? Tadi 12, bukan sun. Ada kan sudah mungkin bocor gitu. Oh, iya, iya. Dah. Hah? Mau wé, gitu. Online itu nari ya. Sing minjem. Loh, ya. Nah, ini kayak puasa lu. Sing bangun. Mana pulang ini? Nah, baru pertama kali. Dulu ada, dulu pengen nonton, dapat pengen nonton, tapi dah suwun. Nang TV kan. Kan langsung itu. Terus lembu gitu. Boleh itu nih. Iya, ke kami tadi. Di Sriwijaya kayaknya. 90. Apa ada anu? King orang. Mereka. Ada. 1000? Apa? Shortnya short. Oke. Biasa. Short video. Kan enggak, nek short. Udah. Udah ya, udah. Udah. Hah? Udah kan. 1000 kok. 1000? Udah. 859. Apa live nih? Short ini masalah baru apa? Ratu. Kecut, kecut. Siapa ini? Kecut. Kecut nih. Wah, mau Bluetooth, ah. Mau Bluetooth nyambung. Bisa bedik. Bisa bedik. Ini orangnya. Ini udah jelas, jelas itu, tapi setelah hasil itu. Aduh. Thank you. Ayo. WA mana bapaknya dulu? Arep sesuunan aja. Karo. Arep sesuunan Ratu Ayu. Arep sesuunan. Nama sesuunan. Oh, naik. Ini nomor. Kebayang lagi. Sing ah, menyau sing. Wal, makan sialan. Tapi dari YouTube kirim. Brengsek. Poster satu. Ini kayak belakang. Udah kirim di WA. Download dulu. Yo. Di rumah. Nah, ini mau. Ini ada di rumah. Kan kirim WA aja, nah. Nah, ini bawa di mana? Kan nah, ini kirim lah. Masuk lah. Main ancam ya. Saya kirim balik boleh ya. Gerebek rumahnya. Itu penonton. Kan orangnya gitu. Ini desa lain. Condong nih, kalau. Ini desa lain. Kok besarnya sih? Kok besarnya sih? Besar condong kok. Oh, dia rekam. Condong. Condong. Itu live. Condong. Teguh aja ya sana. Sandal aja. Hah? Ada nggak rekam, Pak? Lalu loh. Siapa manusia? Eh, salaman nih. Ya. Lagi, lagi. Zar, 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 zar. Bira semai. Bira. Semai. Bira. Bira, bira. Ayo. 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 Awalnya. Rasa gargita pisan manah. Kén gitu. Nih. Wénten ing suami. Nénten wénten ring jagat Girang. Ngiring kadi pamargan Ida Betara sesuunan. Sané kakulun titiang. Sané maksud sira walunané. Ya Déwa. Dari Pekalongan. Baru mau nanya nama dulu. Paling kami kabanan. Ya. Sampun pisan inggih punika nglarangan lawan istri. Nika té mahawinan. Déwa Ratu para panjak-panjak sinamian. Nénten wénten purun dengan Ida Betari sesuunan. Napi malih para sisia? Akéh pisan sisia. Tur sami-sami pada wisésa. Bakti dengan Ida Betari sesuunan. Napi ja kanikangan nénten purun tulak. 5 hari waktunya. Mangkana pesan akéto. Santukan sampun manamaya titiang patut nangkil ring anggan Ida Betari sesuunan. Patut nunas kadi baos Ida, sapunapi patut titiang. Ya Déwa, Ratu. Inggih Ratu, Betari sesuunan titiang. Duaning sampun galah puniki. Durus-durus medal, titiang lanjur duéné rauh tangkil Ratu Betari. Yang ada nak konang tanggal 2, tanggal 8. Tanggal 1 ada. Inggih durus-durus medal, medal. Iya, dah. Pas, Pak, ya. Pas, Pak. Ini Penarungan, Penarungan ada, Pak? Déwa Ratu, prasangga sayuwakti titiang, ngetos apa medal paduka Betari. Sri Ratih Giri Sutra Saraswati asapunika, sakadi Ratih Giri. Cak nyén mirip John, John, John. Ini Penarungan mungkin. Wantah patut pisan kadi baos i ratu. Mawinan jagate prasida galang, sira sane mapitulad. Ida Sang Hyang Ida sane mapitulad. Merta. Merta. Inggih, titiang, titiang Ratu. Ayo. Nenten purun doh titiang, siaga, siaga. Terus iklan. Terus iklan. Lurus, lurus, panjang titiang. Begitu, Mandola. Titiang titiang. Durus titiang titiang. Mangda prasida maledang-ledang. Marah klasik nih. Maestro kali. Tiga nih. Tiga nih. Apa? Tiga. Hah? Tiga. Oh, natah balik. Natah. Hah? Gitu. Gede-gede aja. 1,2. Coba kenceng api rasanya gas real ini. Déwa Ratu, nénten ja wénten purun sayuwakti, para sisia duwé sami, sami lepas Ratu. Inggih titiang. Abipraya anuakaken sami. Durus, durus sampun titiang pawecana. Mangda kathah suning titiang sampun napi nanging pinayunan. Titip sudah. Anu, ing kene. Dari mana dia datang ya? Aduh, di sana. Wénten kade sriki dados tutur jagat, tangga dirati. Ring jagat dira. Ambil bawa senter. Kuat ya. Sultan. Aduh, dari sana ayu, tahu. Napi wastane putri sane cantik, sane dewa, sane mapesing tiang paman lagi. belakang. Sampun madaging, kadi kayun Palungguh Betari. Ida Yanan sampun raris madangkepan sareng Ida Punggawa sayuwakti. Ya. Sampun wantah sajeroning kayun. Disampun Ida kasayang antuk Palungguh Ratu niki ring dirah. Dados kuari kongak. Anu, saka duwé Déwa, nika mawinan sesuunan titiang di atas mangali. Petang lemah, ibu saya ring sajeroning kayun. Inggih, titiang. Sayang, Tuan Palungguh Ratu, senang sayang ring putra duéné. Sida Déwa Déwa yang sampun tukang, janten sampun. Inggih, yén sapunika, patut sané mangkin Ratu, pacang Ida Yana. Nénten purun tulak titiang, ada Lurus, lurus, jantos titiang tulak. Langsung. Kan langsung. Inggih Ratu, Dwagung Istri sesuunan titiang Palungguh Cokor Déwa. Durus, durus medal titiang wangun tangkil Ratu. paluhuran sakadi sekar kandan ya sampun. Wantah patut pisan, katuladan para istri, anggan Palungguh Cokor Déwa Ratu Agung. Uduh, Ida Panuaran. Inggih titiang, titiang panjenengan Ratu. Ayu kita mah. Tut, puri lampati. Nénten purun doh titiang, setata ngiring pamargin Palungguh Cokor Déwa. Déwa, Ratu, patut kadi baos Palungguh Cokor Déwa. Ring sajeroning puniki idup ring jagat, napi sané sandang puniki baos, mangda sayuwakti mabaos sané patut. Uduh, Ida Panuaran. Inggih titiang, titiang wangi Ratu. Ayu kita nunaning pari. Apa? Ingulun di peraya rumah. Durus, durus, Ratu, bagian titiang ini, pamargin Palungguh Cokor Déwa. Rasa bengong titiang Ratu. Dalem menangkan Palungguh Cokor Déwa, magendong ané tatkala menanti. Sakadi musuh yang ampun rasa bengong, ané gamayang titiang. Sri Raden Giri Suta. Intro baru. Intro baru. Intro baru. makena. Wang kula inggih samaya, samaya titiang Ratu. Dados rasayan titiang. Matiosan tata wedana druéné. Yén pinih dados titiang uning, durusang sawahan prawacana titiang Ratu Déwagung. Pang ten iwang titiang inggih kadi Sedeng anak orang sana. Uduh, Ida Paliwaraning Canda. Inggih titiang, titiang Ratu. Mabener kadi satu, Ratu. Antian manas kaperi. Déwa Ratu. Dados sungsut, sungsut kayun Palungguh Cokor I Déwa. Kirim ke nyepuk. Napi mawinan kadi asapunika, Ratu Déwagung? Apa? Katinggal dening kana sira kakanda pubah. Déwa. Bisa ngalih orang dia. Éling Palungguh. Jangan sasar. Katinggalan. Ada kamar mandi. Inggih sira pubah. Pamantuka maring lemah. Sampun suwé Ida budal punika ka lemah. Menawi nénten malih mriki, nika mawinan sungsut kayun Mangkana juga. Inggih. Apanana pusaka. Yuli bucan on, eh. Demen ya gini. Demen ya gini. Balik lagi. Malih matambah-tambah sungsut kayun. Duaning pusaka druéné niki kapatut kaplaé binantuk kali Bapak Ratu. Ya, Damar Midania. Natan sida ing mula nang amedi kampung saka. Dados Palungguh Cokor I Déwa. Kanikin mula punika ngemit pusaka druéné. Nénten prasida pangidadian sakadi raos Palungguh Cokor I Déwa Ratu. Antian manas tapa rituasing ulun kang kayun. Déwa Ratu, nika mawinan rasa dedeg nemu kayun Palungguh Cokor I Déwa. Déwa Ratu. Inggih Ratu. Yén ibange Palungguh Cokor I Déwa setata sungsut duit ayu. Sané mangkin jengah, jengah ayu Ratu. Kenapa orang akan mati saja? Kan dalam Allah. Paliwara. Inggih titiang, titiang Ratu. Yan to nyimit kang kadiang punapa ing ulun amaturang. Sané mangkin nénten keni antuk Palungguh Cokor I Déwa, matur ring anaké lingsir, napi panaturin sapuniki kawéntenan? Inggih Ratu. Sapunapi kawéntenan juga kemanten, matur ring Ida sapunika, pangatur titiang. Paliwara. Inggih titiang. Yan panimakan enak pada sigra, sigra. Anak. Hah? Ini kegel. Galuh. Makan. Cén, cén, cén. Cara apa? Ikan pecel lebih ya? Sing fokus ke sana. Fokusnya ke sana. Kan ngobrol ya. Ini pindahan. Inggih Ratu, Ratu Betari. Durus, durus medal puniki anak tangkil Ratu Betari. Oh, mijil sira. Ada fokus aja loh. Oh, kan pindahan. Titiang, titiang, Ratu. Oh, sing hilang baru foto tuh. Gimana ini? Cingak dikit, cingak dikit. Inggih sayuwakti, sayuwakti titiang tangkil. Warna ngiring Ida Yana kasapunika, Ratu. Merah dulu, merah. Titik, titik. Wah, ini, ini, oh. Oh, harus klik dulu itu, ada fokus itu. Fokus di mana? Inggih Ratu. Aksi-aksi sembah bakti titiang. Okan ibu sané lintang tuna ibu. Sapunika atur Ida Yana. Sing mau mengadang ya aturannya. Ini sing Pak kan kedua kalian. Ketabanan kerangsuan soalnya. Namanya ibu, mana ibu ada namanya? Ya, pertama Pramita. Tangkil titiang maduluran sembah pangabakti. Ini kemang. Inggih, kulun paduka ya. Inggih, Ratu, Ratu Betari tinggal, tinggal Ida Yana. Aksi sembah. Ada, Mas. Dinanakan dengan aku. Mangda patuh pamargin titiang. Lecetnya bukan karena ulun. Menggesek aja kameranya di Apa? Apa nak anggo kapal? Coba anggo. Beli. 40 wis. Inggih Ratu sampun kalugra, kalugra sareng-sareng ipun palungguh cakra. Titiang Ratu. Ulun sayang katekaning anak Ratu. Wantah kénten sira natang sayang niki nopo tangkil niki sami-sami sayang napi okane tangkil niki bicen. Inggih sampun napi. Sampun napi dados titiang, Kak? Kadi kamuda kakematan. Déwa Ratu Agung, sakadi sekar tan polih sirah matoya, layu. Ratna Mahalipa. Inggih, inggih, pirang baosipun Cokor I Déwa. Kang kadi ampun, ampun. Kena kaya-kaya ngelaki. Suara warga medek lawan. Baosipun Palungguh Cokor I Déwa titiang ngoyang, cening, cening jegég I Déwa. Kénkén adi tumbén I Déwa tangkil. Lén asal sembah I Déwa. Singgih, pakulun. Angsal ranakina. Aduh, Ibu, duaning titiang sampun marasa ring émbéh. Lintang iwang, lintang pelih, sikian titiang. Marmitanya kapandung nyidang pusaka. Sané mawinan sapunika, duaning pusaka duéné kapandung, sayuwakti antuk buku bauna. Nika rasané titiang nénten wani tangkil ring angganipun sapunika baos Ida Hyang. Ampura, yan kapining dadi lajang sira. Ya Déwa. Antuk gedén titiang menawi nénten polih ampura ring angganipun. Padem, padem sepisan titiang. Sampun nika. Udah. Adem, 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 kita adem. Keran teu ngupload toh? Keran ngupload satu hari kuda. Ayo, keran ngupload satu hari ya. Udah, karena video ngupload satu hari. Inilah, inilah. Apa ada channelnya nih? Sing ganti. Baru. Hah? Baru. Apa ada? Bali Terkini, iya, dua belakang. Mana lama ya? Mau liu kéné, dengan pangaran apa? Mau panjang-panjang. Tadi bisa pangaran. Sedangkan yang ngalih joget nih terus. Oh, jogetnya kuningnya. Kuning atau bara atau. Gara-gara yang gitu. Goyang itu loh. Ah, itu nih iping tuh, sang baju gitu kan. Biasa punika pusaka duéné. Coba. Ibun Paduka Cokor Déwa nénten. Wah. Napi mawinan duka? Beda sakali kami. Napi dados bes buang senjata nénten pusaka paling utama. Nakan melama. Sira kubata malui. Ya Déwa, Ratu. Iya, shot orang liu. Sampun muni. Iya, shot orang liu malih. Suwe muka mula pastika pacang mawali malih. Baru 3 bulan. Ibunda kami, Raya Suci Laksana. Betul, Bang, ya, jadi. Lighting keren aja warnanya. Lighting. Saya nampak asal. Lepas lighting, ah. Saya warna-warna pun sana kena di. Sing kuning hijau, hijau apa kuning kata ya? Warna suksema, aduh, ini asli dah, ini asli. Yang presiden matur, sampun ya. Gue paling benci lampu hijau. Biru lah gue benci. Nénten purun dulak titiang lurus, lurus ratu bayang titiang ini. Boleh ubah rasa. Boleh ubah ya. Apalagi ini para wisata tuh kita ke sana. Komen-komen dong. HDR 452. 45. HDR 45 soalnya. Bisa. Oh, rekam pelabuhan lu. Minggu, minggu, minggu. Sudira, Sudira. Guruné nyamprut, guruné nyamprut. Wayang agak mirip gedé tapi wajar lah. Gelem. Gelem. Semua dauh né. Itu sih dia betul. Jak kuning ingin bani nomor apa? Besekan ada. Pasti ada. Ada sing ditune ada sing perkina. Kedak basah. Sing gelas eh. Aget sing ada. Yoyot. Aqua ada. Hei. Aku jumah, ya. Ujang alih kéné uyang-uyang silakan. Oyong ini nah, kalau dia boleh banyak. Itu mata aneh, ini kéweh. Apa boleh buat? Kaca, Pak. Kayang mata, kayang juluh, pesugihan. Lihat ada jin, aku ngeri sampai mata ini. Ya, mula té saja ada liak, nak bisa ngeliak, jani san mai. Do bin mani, mumpung ada kesempatan jani. Ini amah. Ini amah. Badung, eh. Wong saya nebung liak amah badung. Badung. Mata amah kayang jumuh suye. Yén sing pesuang, sing pelih, rakon nak yo nagih pesu. Yén to keladang benyapung pesu. Kéto liaké ngamah yéh jumuh. Simpang terus. Duh. Liu sing déwék ngatur nak uyan gelem ning ikang mai. Baru dibuang ulin ngayah. Bangkit kering. Ajen Pak, dini dong baru puan ulin mai. Lakut langsung latihan ben sing ngerti. Akak sing nganggo penggawe lén. Kita demen kena dini nak uling pida tu uli tahun kapan Pak suba dini ngantek jani nu dini. Ni yang dikangenin déwék bakti ke sesuunan pamangnya. Cing lanang kéto. Taksu ané kapica olih Ida sesuunan dalem bakat pundut ilah-ilah kanti ngidang nuju omah dini abungkul kita demen paican Ida. Inyak dia damuh dini bareng nyungsung mundut taksu Ida, meh onyang ngidang omah. Pokoknya ngajak ngayah muruk kan bekelit, ngajak muruk ngigel, dia ngigel, apa kali ngigel, taksu Ida kelih tu, nak lén mundut taksu, pang sing kéto. Kalau nak lén tu nak tiang mesti lén, karena tiang ada dini, jani. Ada di lemah tulis, jani. Ngiring nak sakti, ngiring nak wikan. Apa karena bani nantangin liak. Suwiré. Niscaya lingga, nircaya lingga né ada ditu di jagat Dirah. Suba ada jani dini di lemah tulis. Jani mati nyep pengidang idup, mungkin kita percaya raga yén jubut tu dalang. Nah, ngudiang mamaling. Sebenarnya ada madan maling maguna, pang ada gunan maling, pamaling ané luung. Apa ané dadi paling? Sastra ané dadi paling ané maguna. Kalau yén sastra paling sing guru, ajak 100 maling sastra sing guru, muka 100 tuh guru sing kilangan ilmu. Kéto yén kletek ni déwék. Kangkat perlu mamaling, do sing mamaling. Ané cil, ané dadi paling tu kaweruhan kawikanan. Jogen mamaling ané tuara, gelah timpal, apa bin maling maya. Yén maling maya tu, mamitra ajak timpal tu maling maya lah ni. Ya maling, wah kurang lian apa bakat. Ija ya sing ada. Karena maya tu sing ada. Padahal orang bakat itu kencang, sing ada. Tu madan maya. Kok gitu? Aja ni jani dini di lemah tulis sangkal déwék nu sing idang guyon jani itu. Yén pidan jeg mamuduhkin gaé, jani ka sastra lakuna langah-langah, sakal ilang buduh. Yén buduh, buduh ngudiang, liu ada buduh. Buduh ulian cara api. Jeg ngedéng barak ngendih ngakak, ilah-ilah aba apin. Yén gunung dah mungkin gedén gunungé mungkin bet alasé puun banekin api itu. Api apa tu? Api merekak, api soma, api ngobok, api cara dongkang, dengkak, dengkik. Sakali déwék jani pamabading yéh bakat saja. Yén yéh kanggoang tuun ka éndép lakun, ija ja éndép kema lakun. Nilai siap betul. Ken ka padang betul man metu yan yéh nyak ya idup kéto jani man pepelajaran di lemah tulis. Tanggal déwék bulan ini berubah. Nu sing memutuh. Kalau ben sing idang beli sabun tu ben mungkin kapan. Sastra kulit sugeh man pipis. Kalau yang pipis ya alih harus demen tuyuh megaé itu jani. Dini lantas di lemah tulis. Bareng dané empu bahula Déwa Ratu. Kangen di déwék dadi parekan. Ané ngranang kangen siap. Abesik majalan ulian saja tresna marabian ditu di daerah di Dirah. Bareng Ratna Mangalih. Dadua ulian saja mulut pang dadi putra suputra. Kening mamaling sakema dirama mulut pernikahan ajeng. Puh, ini pernikahan demak ayo. Pernikahan aji pang idang nyalan. Suba kéto isin kena mula saja tresna pang idang masih majalan. Tetelu ulian tresna pang idang mamandung rahmat liung sakit bakat tegang. Tegané teka lantas suban man mamaling dadi semati pejagat nyerah. Ngiketang tresna bina ulian saja tresna sakal dini déwék sebet sebet sing adi ben lengkep sejaban iketut ajak ngitung dut. Dut, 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 dut. Suan ikan itu ada can sama itu. Dina muni kaweruh kawikané suba majejek. Medel-del hasil ditangkah. Resep pang bedik pang kena sing atur. Dut. Yo, cing ngeranyik, Dut. Tidak tadi, tetapi awak. Jadi, musim panas, awak, musim Apa alih ci idup? Dadi ci bisa idup, tak kena bercerita. Ayang mati. Sinuli Sang Hyang Kala Mertiu manjek kudan sini. Suwe, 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 suwe. Sang Hyang Panca Maha Buta meleket di angga sariran. Apa Bayu Teja Pertiwi? Panca Maha. Anak lingsir pariwisata. Ané bersebut ayu dilakukan jalan. Awak ini lu nyambel. Sing demen aja. Aku mau datang daksina, nak ngenten ukuran sini. Iki wau né mara luwung. Generasi, generasi yang kapas Kota Madya Denpasar yang penuh wawasan seni dan budaya. Sing bakal ilang cara iya, dan terus mengalir tepuk tangan kita semua. Wah. Udah, teman tuh. Ada busan, ada tepuk sih. Apa? Ada barong, konden, kepus, pungset. Ah, enak aja. Coba barong-barong, konden, kepus, pungset. Hah? Nih, cantik. Mapan lep ne gondami. Jujur ané madan utama di duur tongos itu. Nek. Catur. Keplak. Keplak. Siapa? Keplak. Tut, tut. Ini mau muda melah gambar nih. Wah, uyang payah saya melah gambar luung. Katakan ini lebih sampai jadi. Bén bedik, Gén. Bén bedik, Gén. Ini belang matang kain. Itu semangat cang. 30 né suba liwat, 30 tiban. Kanti pesu cucung-cucung cang magambel. Itu jawab boleh. Kéné pang tawang. Tahun 84 ada ngirim sebelekah. Apa orang baru ni bos pusat. Kéné nak membuktikan saja-saja memelihara dan pelestarian seni budaya di Jakarta apa. Ya, ané soléh, ané soléh. Inggih. Adi di abian kapas liu ada sekan gong muda-muda. Man? Benar sih nak apa itu liu kapas itu sekan gong liu. Terus sing ngalih ketuna raos. Yang kapuk kapas nak putih kayun. Dini kesucian. Kénkén wantah kapuk kapas kan putih. Lambang kesucian, boleh kaja kangin ngalih pajangan rahayu. Kén kaja kangin. Nah, ih, ngalih raos kangin. Bukan kakak, udah beda dari beda. Lu masih sama, kapuk pindah ke keto. Kadi ilang yang umah, kau dari pergi. Né si kamen né benyah. Men? Dadi ganti né, Kak. Sing lah adi dadi pregina. Lah cucu dan wajib lah. Lu ngapa kapan banyak kita boleh lah pakaian cangé. Ada mirip benyah. Api luung penganggon Cina, si dadi ganti. Apa? Nas ya. Cang ning apa sing berat? Kénkén berat terus misi bok. Ya, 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 ya. Tulih ibu nak kedasan pengangon sih. Cang ngajian sukseman pisan. Ida sesuunan ini sekala ini. Ida sudah pukul susunan di dalam. Ini dari Bhagawanto beli oklan. Apa? Apa cuma? Dané Bhagawanto, dané Bhagawanto Mas Oklan. Ané saja ngelah ati tulus ikhlas seperti salju. Aja tuh, yang muni mau tadi. Oh, jaga, oh, jaga, oh. Dan di Oklan kan, dememedi sing dadi uyut. Teka, teka buatan. Dememedi. Kau nak Darma Kasinatria tuh. Lain si medas ya. Bau. Dememedi padahal pasang bulan itu. Kau nak bisa mengendalikan diri. Bisa belum sasana dulu. Dememedi. Lo nak kita nak rumah beda, ada jelek, ada melah angin kau. Kacau. Kelot. Lo. Wani. Peceng. Repot. Jadi peceng repot. Peceng perot. Perot. Aja. Lo. Angin. Kau. Lo. Wani. Bagus. Bocok. Lo. Ada mupuk. Wéh, kena sebuah alami dah beli. Oh, nak ruah bineda. Ada kejuk. Ada kelot. Ada kangin. Ada kaul. Ada beduur. Betul. Ada mupuk. Nah, ada nu bedik-bedik. Cang nak nyuksemang bicara di dalam beli. Apa bisa nak di dalam? Suécan ni kacang jadi mau dekat ni mau seumur seger atu nu latah binatang di karang jabo sisi ni lah. Ratu, mangga tur puspa mara diajeng. Ning, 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 dadi tumbén cening panjak nira tangkil mai ka pura dalem. Yang sing kéné sing mending nangkil kéto ning. Kéto. Ini Ratu sih Pak Kuli. Inggih, inggih, inggih. Tiang atur suksma sampun micang sekala tiang atur ngayah. Inggih. Niki. Nggih. Ida nak durus. Ida ngarsang. Cang usan ira. Inggih. Ida nak tandruh. Dugas nu jaman printing masih bidang. Dini, aduh, aduh, sing nak masirah kedas kéné dini. Adi mara jani ngaku di printing. Nyén niki. Damuh ida. Ijo kabodo. Nak putar idup li. Inggih suéca Ratu, micayang ida selamet kantun tiang urip. Inggih, durus. Nak beli apang binang, kalau belikan main, main payu mati, durus. Acah. Kayaknya mulai gelap. Jauh ke malu, jauh. Ini mati aja. Hah? Momone. Iya, indriyane mati, tajoh kedarmane kepanggih. Loboan kanone ngalimat dokawane ngawe paling. Pesu pikasen kaget idap nyapa adi aku. Dani atma tatwa kalantaka, bumi mabanding panedeng kali putrane dana. Kali. Ngalahne madan maling maguna, pada dasar bumi pangerayu. Cen kalurun di indria di awak, apa indria di sekala di gumi né? Padan Buana Agung. Ah, yan mula indria di gumi, yan mula amara sipaning awak tan tularan lén. Lén tujuan pemimpiné. Ah, yan dot nyen gumi rahayu, malem maguna sastra sing ada nyelek. Yan nu kan, né madadi beliau diukut ngadep beli kelawan jang. Betawang gaéné noro, gaéné beli, to bakat kejar, to bakat ubar, noro, nu madadi manusia, manusia ngaran itu, malu. Oh, nang kita nacane, tumbén ketemu sareng pedalang ratu, sapunapi gatrané. Tuh, gelung sajan baju barak kaman selem, wibawa sajeroné. Ya melebot merasa kencang bangun, ya ampun, nak sedikit. Kéné nak sakti laki pang tawang beli. Apa medang, Pak? Ini suksema, ya. Wis, apa wibawa nganggon tiket gelem, pecalang. Ya, ini kembali kali sugera. Rajang, ya. Yén mak né. Apa ya, ini kita kalau. Iya. Iya, apa? Kakuah. Di belakang mirip bedé ada nyandor-andor bumi. Mak kakuah. Bumi seni né pang tawang. Sing bumi seni. Binah né jagat Lemah Tulus dini di Sumatera. Sing ada bumi seni dini. Eh, dah patuh maling payang beli. Bumi Kret Nol, kadang jero narang, dep anggon ambalan. Kadang apa negara ngancah apa ngambil bintang sawor. Dah banding ke bumi mai, ojo dibanding-banding. Gitu nah. Tawang sih. Apa ngrana cang anggon tip? Apa ngrana? Ngirit. Apa ngirit? Tip ngirit. Ngirit. Aduh, kan tepuk tip nagih kopi. Mencen tip nagih kopi, ané nongosang tip nagih kopi. Aukut. Ya telu. Ya telu to. Au. Jak telu. Yén sekangkung jak sasur. Jak sasur. Au. Sasur nagih piring, sasur nagih gelas, sasur nagih jaja. Ané nagih nyén? Kangkung. Aduh, sing kanggo nagih panitia né nawang apa nak dasar ngayah satwika yadnya. Daripada nagih sing nagih kopi bae kopi tengah penerus, mau penerus. Terus, terus nambah terus lagi. Boh, cukup. Cek, cek. Dep, dep, dep. Cuk. Ayo nak telu, patuh cara raga ngatur bogo-bogo. Ya raga dot ajeng luhur pemimpin luhur, pakecap mungkin masyarakat panjang. Ané luhur mungkin naé ajeng luhur masyarakat pasti nerima. Naé raga baju abalungan, anggon sikut masing-masing. Yo sikut awak arabo ke banjar. Ya silung di banjar, bin kena pemilih. Cara dani, cara naé aja ngelah lawar kan ni. Lu tanding ni. Tiang katur ring kedulu ring Ida Betara. Tiang katur ring pejabat, tiang katur ring pemerintah, tiang rakyat. Lu bentuk lawar ring tawang tu. Wadah ni kita, ya. Wadah ngelianan. Bentuk lawar. Ya lawar kedulu Ida Betara nak kawang pepet-pepet bedik-bedik ah. Ya lawar pejabat misi wanci. PKK ngaba apa ngaba tas masalah pegang. Duk sorojan lawar pejabat. Ya pang lawar rakyat eh, pang paling liu. Ya lawar harus ah mungkin wah do wah. Itu jadi pinang yang elang ajeng. Walau nak coba gitu. Oh, mau pasti kita alih ke negeri jadi. Kau satu pusat. Amra suka nang awak tan loh ikan jana, kadi pamargan dadi baula. Ah. Ayo ngabet natang lima berarti bangunnya ajak rahayu, rahayu, benar. Seimbang. Aja. Suwé telu perjalanan nyelimput. Nah, bawa nang beli. Raga dadi manusia, hidup banyak hidup masih pakai binatang, jadi buah. Iya, jadi ya tumpah kandang, ide kan dia paling ngajak dia. Kumpul lihatnya, dia di, oh, madar sarwa kali, itu raga ngidih pulung dengan dia. Ah. Ah, Ratu. Sang Pelagan Nabi. Baula. Medal-medal Ratu, hanya sampun sujud. Ida Sang Hyang Sri Suara Aditya ngalap niki cikinang jagat Ratu. Ah, mara pesu begitu aku panitia. Betul, betul. Ya, tenang. Inggih, Ratu. Mula cahyan sang mawibawa. Kénkén ca Sang Hyang Surya Prabata. Medal anak demi cahyan sinar alam. Ora satu, satu satmaka tirta panglukatan. Sang sapa sira nampa. Nah, aja. Ah, ciciak. Ari sang jiran ulun kayu mangke, kayu apa? Tapi ini kenapa? Ya kadi kapedados titiang ini. Ya rereh titiang sae, ring dija rereh titiang. Ya naliang sae di swarga loka. Suh, suh. Ya ring swarga. Sekadi sang Jajut lah, oh. Jajut lah. Jajut lah. Adi Sang Hyang Indra. Sapi jajut. Bagus. Wah, ada nyén, ada nyén. Iya, Bang, jadi wayang, kita maju. Sang Janardana, Ida Sang Kresna. Coba ada sekali di wayang. Hah? Si Ayu penasaran. Kok sampun siaga, tidak terus. Ada aja, orang. Halo. Halo, halo. Makanan ringan, ah. Halo. Cus, cus, cus. Oh, ini cewek jengeng. Sing saja pengen sugih. Gelah mobil liu, umah matingkah. Jumlah bulut wah pepayas, dinu raga idup. Simpang Betara. Sing saja atoh mulih. Bakal sing langan. Eh? Ya. Ya. Tapi gelem tiang seger saja niki. Sampun ngiring Ratu medal. Solah Ratu. Makanan ringan ya? Apa aja? Nah, cara gini lah. Kuangan atau tuh? Sip. Ada wayang kok berangkat. Iya, di Catur Panta, di Pemban Agung cara nyén. Anak buka aja, Paman. Waluya peragan Betara Brahma di kalan. Mapan rai Ida Sang Hyang Catur Muka. Brahma. Iya. Mawibawa. Ten nyandang bawa sing nyasar ten bersida. Wah, ayo mamuji-muji. Ten wénten ingkang mamuji. Matur sapatutipun. Ya, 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 mari ngucap, mari ngucap. Kawingking, kawingking, raga. La, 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 la. Masuk, masuk. Ya. Nggih. Oh. Titiang sapunapi? Ih, itu masalah, eh? Ih, jajan. Oh. Ih. Tahu. Oh, oh. Nah, ngaji asal puh, gitu, sing ikut, gitu, Pak. Bang, mau saut, kéngkén, Pak, sing gedé. Puh, asal gitu, sing ikut. Yang dari mandi, kena sudah kuat-kuat, cak. Wow, wow. Macam wow, ya. Kan. Nggih. Nggih, Kak, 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 Bro. Hati-hati. Terus. Sudah. Tiga, tiga lah. Jangan, jangan, jangan. Oh, harakan kumandang wan siji. Paman, paman, aja ada sayang, paman. Wah, tengen sojar ulun kayangan. Paman. Semua medal gelah, inyan jani. Ketangkil ban paman. Sing ada mula pembuat ketiga di paman. Mapan ke bano ban galah. Paman teka lantas matur tangkil jani. Lah paman ninggalkan api puniki. Suka bawali duka hidup di dunia kaya maju. Apa marmitane? Nah. Teka demen, demen teka. Kalau papaku kin seperti ya dados yang nabi Muhammad. Suka nira mara bawali sida amanung kawisesan sira walunanda. Mangkana juga atur makrontening Rama ya Bapa. Ane ngranang demen, sing pengidang memandung pusaka ane ada di jagat. Di suban idang maling kawisesan. Idang. Nggih. Nanging rumasa sing salah idup ing ulun kaya mangke. Kiwala paman. Dina ada jani nuh karasa di ulu ati. Apa ngranang itu? Pun sida nyen gelah ngisin baos sida yaji. Kewala? Kewala nyakitin matur itu ni ada. Marasa pelih nyen ada gampang aji. Pejalane nyen mirip karo kasinada mau sama. Apa ning ulun lumaksana siksa kelawan mengalih. Mawi weka dening Kresna, liastu matemu karma kelawan Kresna. Mangkin, mangkin, dake dumun, yan ratu, walang ati ning kayu. Ring dija genah kasinate awe dujone. Kebaos malih utama ring jagat. Inggih. Paling punika kautamaan Sang Hyang Pasupati. Pasu kinaran murut tadi, kinaran matian, ngiring matian, indriane sane wenten ring gumi, sekala jaga pacang menyang jagat. Yang Ratu alang ati, kemudian punika anggen susun di kayun, mapan Ratu kebaos Sang Purusa. Dan sami malih. Kawan. Moyo, wenten malih sami utama. Mangkin nggih beras di kayun. Kayun ni jaga pacang sija. Lamakan situ mawon. Iya. Apan ulun tuku-tuku dadi Kresna kelawan dia. Aja, beli. Kalau nyen paman. Antiakan sida. Antiakan sida kapegatan Kresna kelawan. Nah, lantas mandung pusaka. Ai, lantas apa kemas merasa utang Kresna, kekene jani ndekne. Pusaka pang bakat, Kresnane pang adep nu majalan. Ayo, ne Ratu mangkin sampun api. Parang lawan ini. Alhamdulillah. Muan matur kelawan Gusti Rama ya, Bapa. Paman, dina ne jani paman sakiring ngaku gaji. Temu jago langkir. Mapan, kapan, man, mai tangkil jagat Lembang. Kengken mirip nak lingsir, lanjut gelah paman. Jadi kaya gelah, paman, kacang mangedap tangkil, mangkil aja. Dong subur. Nah, mula wikan okan sang duwé. Apa gedé? Makayun dari raga. Kéngkén beda jang kéto kencel apa jalan gelah ke paman. Mat. Paman. Saja besih tresna gelah Diah Ratna Manggali. Jani gelah ngaku-ngaku sing tresna. Sing ngidang. Sugih nak saja. Ya, coba kurang saja ngidang, bilang. Makelo suba ada dini di Lemah Tulis, sing jalan di murka. Saja, saja kelawan sing saja niku dadi kerana. Ayo, Ratu nak isi. Adi medal wit saking pasraman. Titiang kautus pandel. Atur nak isi medal. Lurus, lurus. Pegang, pegang. Nak mraja luih, nyabran medal. Sotata pamargian surya sing Sang puruhitaning mara wénten Gusti. Inggih. Sampun sayaga ditanyang. Lewes manjeng wénten ing sabda medal. Nak mula kangkon alon, ya sekata élah-élah. Dadi ana katon dekat sira Rama ya, Pak. Inggih, inggih, inggih. Harapan kumatur waksana. Ya, pala wéh. Mak, Mak kan. Paling beli. Makelo, nak buka bapa sugra. Ngabdi-ngabdi, tuan pang tunduk, tekén panjeni. Sana orang. Orang. Udah, udah nih. Mena kaya kang layu, cai jejenar perbawan dikena. Suku makelo. Napi mawon asapunika? Yang pes nih. Malila ring sajeroning angga salira ring antara budaya napi? Apan sira wus kasidan manung gati nikana pusaka sira kakang Walu Rajeng Dirah. Utama, utama si penidang. Pianak apuy. Buku empu bahula. Manung pusaka. Manung pusaka. Yén alih sampun raos tunah. Nggih. Mula pelih nyén pajalan babul. Malah lengan ngadan mamadu. Yan kénten. Nanging ada ring sastra agama ya ada mangaran panca. Inggih. Wénten ané matur teng malih. Ada lima ané dadi uluk-uluk. Panca nireta. Ya. Dadi uluk-uluk, anak uluk. Pesawat itu. Oh. Nomor dua. Pesawat itu kan data mati. Ada anak cerik wong rare dadi uluk-uluk. Dadi uluk. Apanipun kantun cerik? Nu cerik dadi uluk-uluk. Anak gelem dadi uluk. Oh, gelem uluk-uluk. Ya, anak gelem uluk-uluk. Yén suba gelem, ben uluk-uluk. Bapa, bapa jeg segar sampai ikut karuan gaya geruyut dia majalan. Nu segar. Nggih. Oh, Pak. Bapa nu pacet segar ben mani, bapa kan mulih ring rumah sakit, penawang angki anu. Jam 2. Duh, Pak, banyu dia. Nggih. Tur, ini uluk-uluk. Dah. Dagang dadi uluk-uluk. Dagang uluk-uluk. Baterai 5 jam. Apa dagang? Kerja, ada dewa, mau ada saksi, dah. Bisa mau patah mati. Ini gedé sing. Wah, ini gedé sing. Wah, ini. Sing teng arung. Kaping empat, kiri. Musuh. Nama bojo marang lu, Mas. Mapan ap jagate kaliput dening estri. Oh, tari rejang. Menyah jagate di Kadiri sateketeken lemah. Malingan, Mas. Apan pangrisan sira Sri Walu Nacek. Ada beli ula-ula, maling mapan. Ada né kuatang apa, jeneng mapan itu nalan pengiwa. Yén bang buka dadua di kuat pusaka duwé. Yén bakal urip melintang, ané pamargi boya-boya to, mawinan jalan paling. Moga-moga sida mawastu mawali. Inggih, rahayu jagat. Anu pusaka nika, pantar atu. Nenen malu bena ngajak dadua. Bang apik pengiring parekan sira nanak bagus ayam men-men. Nah, Ratu. Ika manah jaga jagate nguninga. Titiang mabuat tangkil nyareng di anak. Dané santun ring jaban pasraman. Wah, jaga anak bagus. Nah, Ratu. Dah, baula. Medal, medal, medal. Jokowi penelpon pernah. Suba gati ma. Rama Bagus Asu Kerta Wara. Nah. Anu, ketika bangku manusia né belum. Ini maka dapur yang ngajak kita. Nonak bagus sayang kejauhan. Antian garjita. Antian garjita di Dwasira Brahmana Bapa teman. Cutet jak garjita segidang ungkep pangraosan. Napi mau sapunika dikit. Buat lén titah déwa ngelarang anu madan satu. Darma sadu jalan déwa. Sutan bapa nganutang anak. Kénkén pangenyo bapa jadi suba prasida mayalah. Adi déwa nganutang. Panca guru, catur guru. Guru swadhyaya itu Sang Hyang Widi Wasa déwa ngelarang. Oh, jalan Ida Sang Hyang Widi Ida. Ring sira sang ajeng marwénten. Pinaka guru wisésa punika. Guru pangajian sira Rama ya Bapa pinaka Rama. Kaping empat, guru rupaka déwa suba nyalani. Penembahan nabi pangajian masih bapa. Saat maka lambang guru rupaka bapa nyén angkut ngadan déwa. Guru suba bapa jalan. Mangkin sapunapi kita mangkin. Anak. Aduh. Kénkén warna déwa kesanten tampi. Ya nak warna kena lawan. Mirip ada apa tadi kena ojam warna jadi ini kayak bapak matur déwa. Sangkaning titiang marasa kapegatin Pancasila. Titiang kaya mangkin. Sira nanak metlak bali lanang sira. Sané mangkin titiang jaga mamanah malih, jaga metlak ka jagat. Ada sapunika. Wipraya matemu karma kalawan kuliah ratu kali. Yén mangkana kekejang punapa. Mati titiang jaga malih. Né suba madan nak sutra. Asmaran daging sutra, inggih. Lu intro lah. Yén kéto, nah, nak munyi. Mula beneh. Kaping pertama déwa suba nyalan titah aji. Aé, né, elektrik. Mula déwa sing iya, dan elektrik. Tugas déwa melah ané madan somah patut pinaka pangayu. Oke? Yéning mangkana gati dikanan. Wangsul kita bareng dening jirah diraja. Jadi ilmu balé lewat gema. Aji nak suba ngayun, ada di sariran ceninge. Oh, Déwa Semut. Do Déwa Sangsaya. Alih. Iya. Ukur tresnan Déwa. Mogi-mogi sida jaya sida. Munggah lawan sira. Eh, malu, kebawa satya utaning idep satya jalan. Buktianing dharma, ya. Yo, Déwa jejeh. Sira Rama ya bakul. Yan kénten mangkin jaga pacang katur dados mrika. Jak, luas. Bena ngajak dadua nyingiring to yan lélé. Mohon ngerah titiang kematian di anak jadi merajan. Nah. Merasa cakal tu. Sakit mati dan di situ. Yan kénten, linggih ring. Nah. Ring griya. Wangsul, wangsul ke muka pasraman. Ring pasraman, nuwun pesanan. Suksma aku matur. Inggih, inggih, suksma. Ayo, ayo, ayo. Ya. Yang sampun nika sampun wénten pisan nggih, sumarga. Duh. Dan marasa pamargin duwé sampun rauh niki. Mula, nak mula tresna, mungkin joh beli énggal bedini lantas. Kemudian apa siap main? Galak aja siap. Siap. Siap apa mau kumpul? Nang tinggal beli. Ya, Déwa Ratu. Mas, ya, panyeroan ini. Makelo, cik apa? Jero. Jero, camplung ada. Ada. Loman. Dan apa lagi kita beli nak kangen main. Aja motor bangun nanti mesti negak kita. Kangen, ada makelo sing ketemu. Kangen. Kangen. Kangen cah. Biar nak kangen, biar metakon kangen. Kangen pura-pura, biar kangen. Hah? Sing ada kangen beli pura-pura. Pura-pura. Oh, begitu. Iki kabare. Biasa, gitu. Udah cucu jani. Cucu. Ah. Ada di mana di pisaga? Istilah cucu pisaga. Pisaga itu lah, bisa cucu. Oh, cucu pisaga maksudnya. Iya, itu ada. Kal. Oh, itu kal ada apa? Ada, ada. Ya. Jak, jak persis. Kéngkén cara mantun Sudarsana. Niling joh to. Jak, jak, jak. Ini dia, au. Adi, adi, dia Ratna limang kali. Ratna Manggali. Dia tu sembang ni. Sing dah gedé apa dia ni? Oh, depak dengan ulah. Tetapi jebulin katurana Déwa. Beli teka, beli teka, adi. Ampun, bakta semita hal sapunika. Lebih kan dia beli cepok kuda. Ya, nak lima, gitu. Eh, itu bukan. Kenapa? Yung, satu. Engkén, engkén, kena ban sebang. Kena ban semita. Kang kadiang kenapa gitu? Engkén, sampun napi dados mriki? Maluilan kanggo lawan. Mai bin sada jegerojo. Déwa, Déwa, adi, adi, kita sih. Diah Ratu Mangali. Ayo, Putra Madya. Yan monto ké beli ngaba semita makanya. Tunggiang Déwa nampi sesanten wong teka. Yukti singsal, yukti singsal, sing ora ké adi beli parasa suba pilih, dong. Eh, tidak, bukan. Dua ngalus, hitung layah sing metulang. Lumaksana dora cara kita kelawan kita. Napi ka gaé to? Apa gaé to? Pokok lagu itu itu. Lagi main, main. Boleh kok dia tidak? Seperlu main dia, sebuah namanya, ya, ya, mana, mana, mana. Boleh, boleh, ada main, Din. Ibu nonton sudi. Sing demen nepuk nama bobok. Aduh. Nek sing jujur, cang bobok, nguluk-nguluk. Mangkin umur nak kena salin arsa. Ya Allah, ya, kayak salin arsa. Dia ngacara sabuk, sing lali lo, ya malu. Memang. Kena buah maling mana? Oh, dia maling, makanya sing maling tu jelek, dia malu bilang, nah, malu. Apa ning ulun paduka kelawan Gusti Rama Bapa? Lamatana sida amana. Kunang Dharma Prabu. Kang badhe wicara. Yen jani dewa cara beli. Beli ini abesik teka mai masukné anak ibu. Sangkan kautus oleh Yaji. Abesik pada sida ngambil pusaka ini ada beli. Majalan, majalan. Ini jaja besar. Ini jaja besar. Makanya gitu. Ambil ya. Ini yang pegawai kesehatan. Nih. Sudah nih kalau utang undangan ada beli. Beli nih marasa belas aja. Pelaksana nurut aja kepala. Mungkin palumayan katresnan dewa pidan. Urip pidan dimakan, apa dilakon beli, seluang-luang beli, suba kau dinding kuwi, kemudian dia rumah badai kori. Kau ni dewa aja beli melah kuwi, jauh ini. Jegane teka jani beli. Kau main apa pilihan kamu? Nah. Yen adi dia pilih, kamu pilih do ramo, adi suba werna, suba tua, pilih. Apa suba? Cakal beli teka mai, mula bungan pilih. Ben besik, nih. Ramo, adi suba lakar mati. Saja beli. Ben besik dong, utang. Bumi masih kamelan, beli pilih, beli masih. Kan sing sarang bumi, adi, itu kita masih kepelawan, tidak. Ngelahang daya. Ilang busuk. Susah jawab masa. Yo, kalau ini tadi larung kok, deh. Apa aja orang aja? Mati aja, dia beli dia, beli terima. Apa beli terus dia otak kena dewa. Tresna tekén rerama, tresna tekén bumi. Déwa, ajak beli bakal melah bumi. Yén cara sepit ya raos. Wow. Yén nu masih bakone madan sepit. Jani mai teka beli ngalih pinasibak, pang madan sepit sejako déwa sing beli. Nggih, terus. Ten kayun, milih nak besik, milih nak bagus. Kemudian magaé seperti asibak yang mengatur. Suba pusaka ada bakat jadi duit. Gelar siapa yang aku? Yang kita ada penjual dulu, nah, ini terus, nah, nanti dia. Jo, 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 adi beli jangan. Paling ada beli bagus, pasti. Ye. Lihat dia. Budal, budal, masih kayun, budal. Ye, dia. Aduh, dia bakal sakit hati. Cedek negeri jani mai ke nganggo gelar siap. Kalau siap itu, lain kamu ke pendukung tarangan kan itu, dia mengecos. Iya, iya. Masa ini kan di itu pasti banyak. Coba yang keras jadi kan, pasti jadi kan. Ampun, ampun. Yang celuk tengkel lindung belit, bejulit, sing ketu. Nah, mula kéto, tadi kan aja buru. Saya masih ingat. Aduh, kalau biasa gitu. Aduh, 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 aduh. Ayo. Ada. Oh, siapa kan di rong telu tuh? Apa tuh? Berarti ada pun nak kalau mitis nih. Lu wong gerus, gerus, marah. Ini kalau mitis. Yang tengah sing kayun, akhirnya mau palu. Oh, nih. Tapi asalnya lu. Becik, becik. Tapi mau taluh siapa di rong telu nih? Ada, ada tuntut. Nang kakek, nang Gusti mana? Ya kecedon, aja kecedon, ya kengkeng. Ya aja rasa roti jajan sana. 2 hari, dia baru. Nah, 2 hari kan. Orang nolak, nolak. Ya nengil. Deh. Jaja roti misi 50 kurang tengah. Apa? Selain. Aja. Mula nak ipi luwih nak bedarsana. Oh, nak mula bedarsana. Ah, kengken. Ini acara pejati. Isi jaja roti. Oh, makanya kita kan becik. Adi, dah beli. Nah, lah, ya, macam. Nggih. Nah, mula harus bergu, malu kita mau kenyang. Sampun napi coba Déwa. Oh, iya, iya, iya. tawang. Nah. Beli nak pun nawang, kan déwa nyaru-nyaru sing tresna. Nah, nyuruh tresna dong. Inggih, sira. Ulah kéné tadi dong. Aduh. Gagah, gagah, gagah. Yan tukuman. Sapunapi kayun Cokor Déwa? Ing ulun makan béda. Ajak, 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 malu. Ini cocok. Wah, ketemu lagi. Nak sampun ngilu, di tengahnya ngilu. Oh, kalau tuh nak ngaé-ngaé tuh, cemburu, misi tengil. Ini pas mau kedua kalian. Oh, iya. Adi ngidang ja kéto saklek sebeng né, nah. Mangkin kenyang, Pok. Oh, kan, Lho. Manis kenyem né, bajang bidong, lingsir bidong, cara SMA kenyem né. Cara SMA bidong. Ah. SMA Maduri ya. Déwa, déwa, Diah Ratna Manggali. Ini banget, ini satu énggal, man. Mabuah saja, tani baulo jaga pacang kaca, ring itu dah. Terus, terus. Ah, itu dadi raos. Yang coba ini patut dah jejak. Ah. Ya, ya, ya. Inggih, Ratu, Ratu Betari Sisi. Tunian kenyel, negak bangun, negak bangun, bangun. Puniki anak sareng kami rauh. Om Jai Sirawal. Durus, durus, dengan Ratu. Inggih, titiang. Sayuwakti titiang rauh tangkil, Ratu. Cingak puniki Dayana. Anak mantu sapunika tangkil. Nggih, pakulun paduka ya, Ibu. Akan tolekan sira kakanda medeng renjeng ya. Durus, durus ningak, Ratu. Dong déwa Diah Ratna Manggali. Duh, Ratna, duh, kita putraku, sing saja déwa keturun. Sing Niki muktine bakti ring anak lingsir. Kadang-kadang kita dadi wong lanang. Kengken kelulun dane. Panjenengan yen nak wani, sap yen nak tua. Nika makanya kita ngandalkan. Dong luung mani déwa. Lah sebang i déwa ne tangkil nang. Kengken ayo ni aku niki. Main beli pun, main beli, main, main, main. Tunas ageng pangapura, sembah Hyang Ya, ya. Apa-apa datang. Ampura, mangkana. Ampura, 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 ampura. Saking sampun napi polih nah mayada. Uli ngiling benai daya ané boya-boya. Amano, amano punang pustaka. Nggih, Nurin, malih pusaka niki. Pura kita. Pustaka ika winaluya jiwa pramanan warna kendira. Jiwa pramanan ida sesuunan pusaka nika. Adi kuari aja malih-malih niki. Ulun sampun mangruha. Sangkaning kita minangka tekang sira. Sejatiné, I Déwa ngulung bradah, anak urip malih, betawang ibu kinten. Mangké ngului kita para kawan. Kang kadang menapa nanya lemah. Punapi, yang badé mai, ya, malih. Oh, ya, dijejak, anak. Wiakti singsal. Modalan, titiang lakon titiang. Antuk jam 1.30 tuh, sana. Kita rerotnya. Kan sesuai malunya. Sana. Awak mula terakhir bersama. Ingsun né belah. Urip jiwa lan pramana, anggén titiang pandang. Yén Ratu kaping karsa, madem titiang niki titiang dados caru titiang sayaga niki ring natar puri Dirah. Durus, lanjut jiwa mamanan titiang, Ibu. Ragu ngeri aja teng pucuk. Teng pucuk. Oh, gitu. Pengawet, kan? Pas ragu mau baju sini hilang. Mampin ya. Alon-alon api kayu. Oh, keluar. Tapi kok tak jana, tak jana. Minuman kita paling si 1000. Kafe itu kan kota ini. Belum lihat. Kafe ini kaleng tuh. Sana ini. Banyak lah baterai di muka, ragu nongkrong. Atas suut, nah. Atas suut. Ini mau Rasa gedang, rembug kenyang, rasa kayun panuwun. Jadi ya, kalian boleh. Kalian boleh aja, kan? Kalian live boleh, kan? Lu live? Lu live? Nénten wénten sayuwakti sané nyayang. Boleh. Sing full lah. Baterai dia. Rasa Di, mati. Sing, kartu. Ya. Hah? Beli rekam, pinjam, ada dong rero. Iya, dador kangkat titiang matur. Oh. Ten wénten marupa mangki asta wina niki paling sesuunan. Yan Ratu baras mantu ring sing manis, sing manis. Nayang ngiring walang ati dumun. Boya mangda niki jaga pacang ngamecikang jagat kabaos satya bukti dharma. Puniki picang pamargi pacang nglantur. Mangkin Ratu. Matangi Déwa, matangi. Kénten nak ada pikayun, jak sampun walu-walu jak. Bramantya, Ratu Betari. Ayo, ayo, nika salah. Sampunang sané tarsa, Ratu Sarapani. Apa? Dan sida ipun damar perikanan. Nénten prasida, nika lingsir, pacang nangkep. Oke. Rengana lelengipun kalawan. Nggih, becik-becik. Pireng-pireng wénten. Terus. Yogi kita ngalaraken satya. Satya. Kuat baterai ini. Oli pidan sih mah ngecas. 4 hari saya ngecas. Satya dengan kelingsir. Rekanyakan mangké. Wanipun ring sedekah. Sané mangkin makani. Ini apa nih? Mana ditaruh? Hah? Belakang. Sini. Masih di sini ya, di sini kan ngomong. Satya inganika. Dharma ipun. Satya, Ratu sareng anu, mangkin makadi anak lingsir ibu toko. Dah. Power bank. Nggih. Satya kelawan dharma kang kinarana. Satya mugianing dharma. Coba lihat power banknya, Pak. Satya mugianing dharma, asapunika mangkin pamargin. Sing. Coba lihat power bank. Nah. Sing, lihat, lihat. Apanya? Lihat. Oh, ini. Oh. Gisi naik. Gisi, gisi gedé. Hah? Gisi lihat. Eh, kamu loh. Sing, kamu gisi lihat. Pang tawang. Dumadak dumadik Palungguh Ratu sareng kalih jangkepan. Wénten modal. Menari ya. Larang ini. Paham ada ya? Ya, teman ngibing aja. Mana ya viral? Mak Galang tuh. Mak Galang. Mak Galang sama tuh. Nih, yang ada ini kiap yang di rumah hilang kiap. Yang ada punyan-punyannya nyamplak raga-raga. Kayak dulu lagi lucu. Nyamplak. Kan ditu raga lucu. Dulu pun di level yang ini ditu kan tripod aja ditu. Ngalih kongos tugas. Ini lho, lucu. Yang ini aja di bucu ya. Cuman kopi. Tuh. Ada tuh, ya. Kayak video link belakang. Mabuat pisan, pican. Itu sih, itu sih, no. Waluya atma. Orang besu kan, puniki né nyandang nglantur margi saha nyupang. Pas sebenarnya Adan yatna yatna ika. Yatna Palungguh Ratu sampun nuturin. Ibu Mau power bank. Dalam lah, baterai. Ayu, ayu, ngalika maninggal. Sampunang, sampun titiang tingal. Cas. Nake alit cingak Ratu, singgih Hyang Betari. Jani lu cas. Amunika makta pamargi gering mantu luwih. Taler, ring. Beliang alat. Nempel. Beliang alat. Ayo, ingani ka kaparian. Iya, iya, beliang alat. Hujan. Dah. Alih di untuk ini. Sing idang, sing alang, suku madan. Cening, cening. Iya, cening, sing, sing. Mapan pan payu sakalo metiu. Muga pang pejalan ngalahin. Oh, ngapa masalah? Ini, Mas. Inggih, sampun sida ten saya. Anak lingsir kula sayang, nek sukan sampun. Kesatya dewa juga. Mapan bener, harus Ayo, bisa nambah ada Bang Asep kok. Tinggal lagi. Sing sabar. Ngejang soalnya. Amun aku ya buka kayuné mendek basang yén sampun rauh apa sané gawe kamu. Icang, icang sami punika. Sapunika yén wau taman dados putra suputra sedang. Udah karo borong yang dagang, Pak. Udah beli sate, jak, ya kan, saran. Mau aja. Mau aja. Mau, bisa. Udah kan gini aja. Dan wedongan mangkin mamarga, Ida Tengah. Iya, Bu, ragu ngerekam ané banget di RRI itu, Bu, ané daerah Gumarung. Itu ragu 1 jam, Bu, ke Siarno. Oh, ini dua deh. Ini? Yén Cokor Déwa kayun jagi. Ya kan, maestronya. Lan jedok, gering segara, niku ajak tahu sampun. Artiné kapuameng manipuan yang kayun Sang Purusa. Nangkilang ipun Ida. Apa kéné Raden ring samudra kéto. Inggih, yang anak. Ada nih, Bang. Ada, oh. Terus itu papi ya. Duh, Ratu. Iring-iring, Beli. Kemawon saking surya, surya neng memiliki maka kalih timbang banget duwe niki. Iya. Titiang, Pak. Waspada, waspada, Beli. Inggih, Ratu Sang Maka Kalih. Ngiring sembah, mangda margi, becik-becikipun aku melinggih, Ratu. Jangan kenyang, siang. Yen raga, beleganjur bisa. Sira. Besikan cenah cening, Ratu Pangluwung. Anaké lingsir ketangkilan pikiran sareng kali. Inggih, yang manis sapunika. Titiang ngiring Ida kali punika. Laut, laut. Titiang mapamit. Tapi lane. Udah bumi stop. Ya. Kumis bumi aja, baru dapat siring. Yo, yang bakso. Nah, anu, kan, kan, kan. Kan Ini mau kulit ini ada. Kalau lemot terus kok. Inggih, titiang Ratu. Anawa-anawa, Ratu, inggih sapa sira? Lah, pokoknya kita pratyaksa. Pangyang-pangyang. Anak-anak SD. Bolos tuh ya. Inggih sapa sira? Puniki rauh, Ratu. Ini permen deh. Uduh adi, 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 déwa sapunika, Ida Hyang, adi titiang sapa sira, rauh. Déwa Ratu ledang, ledang kayun Ida Hyang. Dados rika ring margi-margi, ketemu seneng kayun Ida. Kelotek. Kelotek. Lelontek. Lelontek. Jadi mataken. Apa nih? Iya. Jajo. Roti enak, eh. Jalan nih, apa roti yang ini? Apa ya? Tapi mau petang-petang, jalan di alas. Jangan kono medaya. Tanggal dulu yang terpernah. Apa ya? Hari Sabtu. Nah, gede itu. Aduh, pelebon sih lagu. Oh. Oh. Hah? Dia pakai. Hah? Hah? Oh, pakai kan? Pakai. Kamu? Sing pakai. Nak pakai. Dia nak pakai. Jangan lari. Jangan lari kayak. Ada. Terus ngidang liputan, Bro. Melak nih, jom, kan? Dia lagi. Apa tuh? Di suut. Boleh nonton suut, nah. Si balik jom. Hah? Si balik jom. Terus makanya. Makanya jadi ingin menghibur. Berarti di kanan Darma Satu, Darma Wesi, lawan Darma. Uling Senin bobo rega kene. Gawe. Selamat, selamat. Nanging. Minta, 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 minta. Minta, minta. Minggu depan. Minggu maan. Hotel apa? Balik. Percetakan. Balik dia. Iya. Di sana. Ini telepon. Hah? Udah telepon. Kagak ngurus sang web. Kagak ngurus sang web. Ya, kadang situasi ditu sing tawang kan jadi. Jadi kadi baos sesuunan titiang ngelar. Yang dulu pesen. Sampai wénten kan yang ngawag, tapi yang nénten ngelah dosa dan ngawag gitu. Ya, saya minta anak kita dengan bakti. Umpamanya, kita kalau ngelar kadi di kandang yadnya, ada manusia, ada jadma, ada satwa, ada jadma. Nah, gobot. Aduh, ipiana bani mikir orang mana? Orang, iya, Resti, nerang-nerang. Amin, tona. Jadi, matian liane dadi. Ada nama M1, ada tipe kamu M1. Mac, Mac. Mac, Mac PC itu. Ini tadi udah beli tuh. Moto tuh. Lantang, lantang, baos. Mangkin tan perlu maperang, tan perlu masiat mangkin. Apa? Dina muang dewasa. Iya. Tan becik, karya tenung, kalah masiat mangkin tenung. Lan anu. Wong ngamakaken ida rikalaning sasih. Nggih, sasih napi niki? Sasih ala. Sasih ala. Naga naut putut nika ngarane. Nika naga naut putut nika. Patut. Lan rura dina. Yen rura dina, raris. Gumarang kala gumarang. Kala gumarang. Mangkin don dados kesian. Channel apa sih? Ada si Kajol channel apa? Apa katanya? Coba, coba, coba. Pak Bos. Saya si Pak Ebo beda. Si Pak Ebo. Yo. Ku zaman Simatika. Apa nonton channel? Aku maro Pak Pedro ketemu. Nah, yang kita juga nanaken watek sisian. Sampun nika ngiring sisia, manut sisia. Ingat kali. Ya, dane makan. Sampun napi mangkin? Ya, nanaken watek sisian ulun bersama. Wipraya medang lawan ulun salimana mangkin. Inggih, Bang Hyang, Bang Hyang titiang ngiring para sisia mangda tangkil. Aduh, kan para sisia ada-ada di sekejap-sekejap. Laut tangkil, tangkil lagi dapat kali sesuatu. Pangkat tiang punapa punika? Dateng maulap-lap amintes lawan sira Hyang Betara. Panggih. Enak walahakena. Inggih Ratu, Ratu Paduka Betara. Ada songket Jawa. Wantah nunas pasuécan inggih Betara. Énten ja wénten tios, mangda titiang prasida puniki nguwugang jagat Lemah Tulis, ya Ratu. Ira, Kertawara Nugraha, yéki walunate. Kadi asapunika, jengah erang manah titiang Ratu Betara. Inggih durus aksi, aksi semasi batin titiang Ratu sampun suéca, singgih Betara suéca Ratu. Waluna jeng sirah kuingan. Wit sané mangké, apan kita sanyiwi sira panugrahan sira Hyang Betara. Mangké kita mangaran Ni Calonarang. Inggih titiang oyah Ratu. Santukan sampun kapica antuk Ida Betara sesuunan. Saking mangkin Ratu magentos mapesengan Ni Calonarang sampun. Oh, enak loka benek gati nikanan jagat Lemah Tulis. Durus, durus, Ratu. Mangké sira Hyang Betari bipraya pawangsul mara wonten ing kayangan. Durus, durus malinggih Ratu, sampun kasuécan Ratu. Pawangsula, pawangsula sira Hyang Betari mara wonten ing kayangan. Inggih raris, raris malinggih, malinggih Ratu Betari. Nah, kéto para sisia raja makejang. Lautang, lautang, jengahang, jengahang, do. Jani suba galah lakar mulih ka Lemah Tulis. Inget Ida Nyai Semar Tongos. Inggih, durus, durus, salantur. Durus, durus, Ratu Betari, puniki ngiring, ngiring sisia. Édénang, édénang kabisan Nyai lo. Kénkén, kénkén, jani, jani patut. Napa kéto suba, Lo? Udah rerot. Ali-ali. Ali-ali ya nih. Aman ya? Aman ya? Sini lah. Apa? Kamera. Sumurtane coy. Sing ngono. Sing ngono. Tepuk tangan, sing kagong duit, luar biasa. Nanti jam 4, uling jam 7 mengambil sing kenyal. Ini demen ati. Ngayah dini di Lemah Tulis. Ngiring nak maraga wikan. Ida Sang Brahmana madué putra Déwa Ratu. Jo mara sayang kén aji. Rabi kutang. Kalin apa adané malih pusaka kéto sayang Ida. Aji. Sing cara raga ngelah panak jumah. Ampura to dané sareng sami niki ring Sumerta tiang curhat dik, tiang ngelah panak jumah 4 bulan sing matakon. Panak bangsat. Masalah sepele padahal tuh. 4 bulan yang beliwat tiang kalah ngapin nih. Nanang tiang bangka polon. Nah, masih mati itu sangat tengsan. Bin 5 dina hari H kalah ngapin nih. Jeg teka bepanak tiang mulai masuk nyepak bungut nih. Wah! Ngeling teka li masuk. Banjar Podampiak, prajuru rauh, panak ngeling teka amat lekati. Pang sing lekati kida dané krama banjar, krama kejang, kajemak, panak oros, nasé apa di bamen aja katakoni ya. Eh, yan kagetan. Wayanan panak dia. Dadi jeg ngeling cai teka li masuk apa kamu ngeling? Nelip matané masaut. Pak, pokokné mulai bin mani cang jeg suud masuk, cang sing nyak masuk, lagi suud masuk. Kelas 3 bo SMA né bin 2 bulan né bakal tamat lagi suud masuk. Bin kal alus-alus tiang nak ngerti, nak truna sing dadi bang munyi keras. Adi suud masuk ya nak kéngkén ke kita. Lek adiknya masuk, Pak. Onyang jadi tiba aja masuk, apa ngaba motor baru. Ada ngaba Vario, ada ngaba Scoopy, ada ngaba KLX, ada ngaba Nmax. Canggih jadi nu masuk ngaba Astrea 800. Itu wayangnya kan kita. Pokoknya mulai bin mani semeng, Pak, ya sing biang Bapak cang Vespa né baru cang nyak suud masuk, cang sing nyak masuk Vespa tadi. Tiang kal ngabin panak lagi Vespa mené botai ko polo laku né. Piang, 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 berpikir otak né. Ngabin payu apa meli motor. Pang sing lekati kida dané krama banjar, krama kejang, kajemak, panak koros, abo di tengah kamar, tengah kamar kebat patas. Eh, ya, lah, kita. Engké tuh. Cai lagi suud masuk, ulian bapak sing ngidang meliang ci motor Vespa gitu. Eh, Yan. Lek atin bapak yang tadi ci suud masuk, ulian bapak sing ngidang meliang ci Vespa, lek atin bapak. Bapak ngelah panak cai gén ukud ni. Né ba nunas di Prajapati. Kering anak, pokoknya memang semangat masuk ci ngaba Vespa ané baru. Dan lo bapak jadi né ba ngelah pes 60 juta. Milih dia tadi. Kéwala rencanané pes 60 juta né kan anggon bapak meli wadah. Anggon ngabén pekak ciné. Buang bapak meli wadah, sing payu meli wadah, Vespa beli. Oh, gitu di sayang bapak apa pianak tegene cai. Sing payu pak meli wadah, Vespa beli. Walau kéné, beli limang dina bapak kal ngabén pekak ciné. Ci, jingané mangkin pekak ci kesmo ban Vespa. Pang taén ada nang ngabén sing ngabadé sing wadah Vespa ngomongné mangkin. Saja nak alit-alit kadi mangkin, nak mula kéweh dija milih patuh. Sing di kota, sing di désa patuh. Cenik-cenik cara jani akan bisa nagih gitu. Apa bén masan Covid cara geus liwat iki. Bah, tuh. Panak masih dadi petén ci bungut, kayang kurenan nglalang milu masih. Kurenan jumah bé patuh masih gitu. Lén bo Covid sing dadi kijo-kijo, jak pragat jumah dogén. Yén pidan yang dadi pragina, bulan sing dadi pulas jumah. Masan Covid jak jumah gén pulas, iya gén tepuk. Aget cek iseng ke puskesmas tiang negatif, kurené positif. 3 bulan jani bebeling puloné. Gén iya gén ngulis ning semeng ning semengan. Kalau luung né kuren tiang nganggé ngayah milu mai ke Sumerta pas sing banggen. Yén payu yang ngayah mai ibu-ibu PKK di Peranten tuh pedalem tiang. Yén kéto jegég-jegég ibu-ibu tuh asal beketko kuren tiang tuh kalah bu seken. Yén kuren tiang man mai nying atur ngayah apa bén kadi mau payas tuh Déwa Ratu. Jelek nih. Asal bayangkan ini tiang terus terang tiang saya terang ngalih sentana, nek kanyen tana pulau di sini. Kéngkén potong kuren tiang bu gedé. Enep padeng. Sing pun. Oh, kalau luung itu. Kalau luung nih kuren tiang jani nih beli sekat Covid ini bah kreatif luar biasa ngalih pes dua. Dija jang tiang pes tiang bakat bener ngalih. Jang di kantong celana bakat bener. Dija jang bakat bener. Yang nyaman tiang cilik lén. Aduh, jelema dipit bangku. Masan Covid pesu sing baguran itu. Ewah aja lu jani bocah ada orang ayah tuh. Boleh jani nu pules nemu pulau nih. Jangan kalau pulau nih cilik nih. Lek. Lek. Bro, bro nyambling sidang beling nang golokan sing kagading terasicing. Kruang kruing baluan lilin gombleng cino kobeng angku angku. Ada pesu ji bangku angku. Nah. Nah. Berasang deh, berasang iban cai ini cilik. Kemonyakan kebus kaljumone laladon laladon. Kepuniki nata jajo nata biu manginyokan di bungut nyantung bungut nyantung buka kambing kambing lobo manakan di gedong di balé besi. Kurang cucu. Panak nira keladi untit untit tunu tunu bikang bikang song kanik belaka sidang saling cangglak caplok tulang. Ye. Berasang iban cai, berasang iban cai. Nah. Tak tok kayu kepek tomplok toke. Toke cang, toke cang, ado toke caro encang. Ye. Haha. Siap. Nisan rinisan dilewang sambur rumangsa noleh bian kanan. Tebak ketruk isik iting. Siap. Terima kasih, ngono bahasa Bali apa ya, nggih? Matur suksema. Maturan kesema. Ada. Aduh. Suksema. Masuk sema. Nggih. Suksema. Pangbong. Aduh. Inggih, Ida dané kaping ajengan. Pertama-tama. Kaping ajeng. Lengklekan sakit ini. Inggih, nyomanin. Nyumunin. Nyomanin. Munyungin. Nyumunin. Pangbong. Apa? Rahajeng pengit Ida dané. Selamat malam kuwi apa? Rahajeng wengi, pengit. Entut ke benci. Rahajeng ngentut Ida. Apa? Rahajeng wengi. Rahajeng wengi, Ida dané semeton yang membrayeng Pak Gusti, Pak Agung, Pak Suryo. Dijo ada Pak Suryo. Loh, kalau nak Agung Aji kan Pak Agung. Pak Agung. Nak Gusti, Pak Gusti. Pak Suryo. Kalau nak Ida Bagus Aji kan Pak Suryo, toh. Apa ci sing ngerti tai belek apa? Ini Pak Suryo. Ampura ya nggih, tiang unggul-unggul meju mriki. Mejujuk. Mejujuk peragané malu si meju. Mara teka di meju kita megelokan. Mejujuk. Ida dané betén melinggih sami mesilon metimpuh. Ibu-ibu konyang ku jelepet-pet mriki. Ibu sangsun cek menguji. Ibu kan melinggih apa? Pedampiak. Cepek. Meng bapak-bapak nu enten di jaba glindang-glindong. Ah, glindang-glindang. Glindang-glindang. Cuma blengsut kan bungut ci. Tiang blengsutan ya bungut jelema apa ya bungut tiang liya niki. Bungut ci ya. Tuh, mbah, mamangnya bungut ci. Ini baju, ini baju ketat. Tiang niki nak Jawa tapi astungkara. Ada. Apa? Astungkara, ci astungkara. Ci ngomong enam dasar telung benang beli. Daripada karung belah. Tiang nak Jawa, tapi tiang pun yang dados tiang nak Bali, panggondong 27 ya demen ya tiang dados nak Bali. Ada demen tiang nak Bali? Lho, nak Bali terkenal di seluruh dunia, jemet makarya. Tepuk tangan yuk semua pang semangat ya. Seken tuh yang di Bali mulai seken. Jak pokoknya semangat makanya jauh nyang. Cara kurang jangan nak Bali. Nak Bali kurang ci. Lho, jemet makarya tuni jam 3 das lemah bebangun kurang cang. Langsung makai. Ngencah gen pulas tak sepit. Ada. Nak itu nak anyang-anyangan. Siksikné gembung, beténé mentul. Ah! Ini mula buang di tabe, tabe. Cuk, bungut ci, cuk. Wah, ci buang. Bungut ci buang, lengsiot gitu. Jam 6 ya kurang tiang Trisandia. Oh, bangun Trisandia. Harus untung megaé. Oh, tengahé megaé. Siang ben megaé. Siang megaé. Sore megaé. Hebat. Kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé maksudnya. Oh, kan bekat kita mau ci buang bungut ci. Nak lembur. Jak nyén. Semerek itu. Ah. Itu mula buang. Ci bungut ci. Lho, nak di Bali kan sibuk tomplok rainan 300. Oh, saja. Yang di Bali mula rainan liu. Modelné. Purnama, Tilem, Kajeng Klemong. Ada. Kajeng apa? Kajang Saang, Kajang Barang, Kajang Kajang. Adi ada Kajang Saang, Kajang Yeh. Kajang apa? Kajeng Kliwon. Tumpak landep, tumpak tumpul. Sing ada tumpak tumpul. Tumpak kerangkeng. Ah, tumpak kerangkeng. Tumpak kandang. Kandangnya mah kengken ya kerangkengnya. Kan patut tai belek apa ya. Ci ya nak Bali kok sing ngapal cangkem nak Jawa. Pak Ji. Sing, Mas. Iya. Lho, Sinta, Landep, Ukir, Kulantir, Tolu, Gedumreg. Ada. Gumreg. Gumregeg. Gumreg. Pangbong. Gumreg, Wariga, Warigadean, Konyang sing lapo. Oh, ini tuh. Pegadean Konyang kan sing lapo. Iya. Eh, sing Warigadean kan di montor. Apa? Eh, Warigadean. Bicara. Warigadean. Warigadean. Banyuwangi. Ada. Nah, lanjutanipun ya apa ya, nggih? Julung Wangi. Bulung Wangi. Julung Wangi. Julung Wangi, Samsung, Gula. Aduh. Wale ya. Cang mau kalau ngomong nyanyi cang bisa kerawan nih. Sambleh. Weh, Julung Wangi, Sungsang. Oh, Sungsang, Gundulan. Gundulan. Apa? Dunggulan. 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 Kenyat. sajan bungut ini. Ci pada mau pelih ci ngomong cang kadi lengah cang mending munyi ci. Dunggulan. Dunggulan, Kuningan, Gadangan, Baraan. Orangnya berubur. Tadi kok warna laku? Cang nak mecaru tugas tau, nak mecaru. Pancasila. Né nak uku né. Kuningan, Langkir, Medangsia. Pujut, Paang. Oh. Sing, Pujut, Paang. Kan ba, Paang tuh. Kan Paang ba. Sing misi ba, Paang untungin. Sun Pujut apa? Paang. Ba kan? Paang ba. Makikih Gambir. Adi makikih Gambir. Itu dingeh cang dong. Merakih Tambir, ci makikih Gambir. Rakih Tambir, durin-duriné marah demen cang. Apa dong? Bulu uga. Wadah. Kelau. Buluné kelau berarti ya. Bala ugu, ci lek bulu ugu. Buluné ugu ci. Bala ugu. Ugu wayang kelau dukut watu renggong. Di Banjar ya udah dini. Watu gunung, watu renggong. Tiang pura ya nggih, tiang pelih-pelih kan ya jero, ya tiang wau belajar ya adané. Sampunan ya gedék-gedék gén ya. Kadén boné gedék bisa kondén karman masih ya. Karuan, karman. Tuh, wah gitu ya masih. Karuan. Pang bawa kena tiang ngomong ya boleh ya gedebek basang tiang masih. Gedebek. Gedé ngono ya. Gedék, gedék, gedebek. Duh. Adané nang Jawa kan wau belajar bahasa Bali tuh kudang minggu tiang ya kira-kira. Ada 2 minggu. Kira-kira 40 tahun ya. Wah. Belajar. Boleh melekat tuh. Madak pang sueca Ratu, Betara Sesuunan Kuwayangan riki ring Kayangan Dalem, dumun tiang gus numitis maluan riki, asané tiang nangkil-nangkil, ya, Gus. Lho, dadi numitis ini? Numitis. Dini tadi nangkil-nangkil. Dini nunas taksu bidan dadi Désa Rai, Gus, numitis maluan tuh. Oh, saja, Gus, Désa Rai Printing Mas itu. Oh, terkenal di mana-mana tuh. Lucu saja tuh. Désa Rai Printing Mas tuh. Ané paling lucu di dunia tuh. Oh, jadi, no itu. Pemati. Désa Rai itu. Bo numitis dadi nak Jawa apa lah. Toh, kan ci bo arjo bo bubar, kan tekan ci bo sing ada nak ngupah ci. Kenyal lah bo bubar arjo. Mengganti gelung Désa Rai, payung kukusan manggo jadi. Nempang ada kabluk-kabluk ci dong. Cang uling jumah, joh ngapa sing tan ngabluk, daripada ci gén ngabluk, cang ngabluk sih, Pak. Ada. Cang ci ngabluk iban ci. Daripada ci gén ngabluk. Aduh, jadi yang penting kan lagu bebang ngatur ngayah. Asal bo ngayah cang demen di mana. Demen ngatur ngayah ya. Cang di désa kan ngayah masih. Oh, ada odalan? Odalan di Pura Delem. Pura Dalem. Tuh, Mbok, Pura Dalem. Pura Dalem. Cang ngayah ngaé klatkan, ngaé pénjor, ngaé sengkui, ngaé cédok, ngaé taring. Cang mula terkenal, mula jelema ngaé-ngaé, cang. Hah? Adi jelema ngaé-ngaé? Ngaé cédok, ngaé glangsang, ngaé taring, ngaé kisa, ngaé sengkui. Wéh, itu sing jelema ngaé-ngaé ada tuh. Yén sing ngaé kan sing ada ya dadine. Aduh, tapi itu sing tuh madan jadi nak pengayah tuh ya di pura tuh nak ngayah, adane tukang gaé, adane tuh. Panak cangé milu ngayah. Ngayah ngudiang. Ngigel. Bisa. Lu mau makeber igel panak cangé. Oh, saya mah juara ya. Ing ya nang igel manuk rawa kan mula misi makeber. Lamun sing makeber tuh manuk rawa kena setip tuh ada. Tuh igel misi manuk. Ah, bading. Enot. Ing nak, panak cangé nak puri nak kondén ada wantilan jumah, balé banjar kondén. Begitu? Muruk di Tegalé. Di Tegalé muruk? Manuk rawa hampir cotot lipi kan, cing. Aduh, ci ya malah ngaji. Main ke muruk dini di Binting lagu muruk-muruk aja panak. Mani yang ngelacang cucu, maro dini muruk. Kalau mantu sing lanen. Yé, ini cok, cucu ni. Nini nak muruk masih itu. Muruk udah. Muruk tari ngabut tombak tuh. Oh, baris Wira Yuda ada itu. Warang Yuda. Wira Yuda. Dong, dong. Noni, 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 noni. Apa nih? Ambulan. Ya. Adi Wira Yuda ke ambulan lah, kok. Oh, muruk Wira Yuda pas masan Covid ya. Oh, gitu? Begitu ambulan liwat igelin masih. Oh. Jajan. Iya, boleh nggak? Iya, boleh nggak? Ambulan liwat igel lagi depan aja. Kena ci murung igel sih to. Kena murung igel sih dadong rerot lagi murung igel. Ah, memangné dadong rerot bisa ngigel? Iya. Lho, kadén cang bisa ngeliak gén. Sing, dadong rerot nang murung ngigel. Lagi cang nih. Au. Itu murung igel bener. Umahné di Jaya. Waduh. Né mesti tawang yén nu ya umahé nak pidan né di Semaga, umahé di Penatih. Samping Semaga kan ada Lemong to sana. Masih sing itu. Banyak Semaga cik ada ju. Wah, ada ju itu di samping semua tu umahé. Ayo, ke mau murah yuk. Ayo, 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 ayo. Dong. Dong. Yé. Kok bedik? Ci betawang, ci dadong pergino. Inggih. Ajak dua, ya. Ha. Tumbén makelo ngaé mai kok sing sanget lucu raga. Kayakné ben yén ada nak ngoréng. Yén sing ada? Cek mai gén. Ini? Ini mah payas. Betul? Ya kan sing ajak panitia. Loh, kok ada pergino ya? Ayo, ayo, ayo. Mungkin. Gamelan. Aduh. Aduh. Nak dadong nak pergino, cak gamel gén pesu yo. Ah, melengah. Gamelan. Ah, gamelan dong. Adik, adik kan. Ayo, Jang, ayo. Aduh, kok meleding jit. Iki lho. Kok mai gempa di Cianjur? Bin meleding jit. Sing kena, sing kena. Ada, ada. Ada. Keraras ngena, keraras. Sing keraras. Celana to. Celana masa merempel. Aduh. You help me, okay? Oke, oke. I won't stay here now. You take my hand, okay? Okay. Okay, let's go, go. Ah, let's go. Ayo, Yan. Kasih tarik, kasih tarik. Bin, bin, kuek kerana. Bengkok, bengkok, bengkok. Bengkok. Aduh, sekali aja mau gedé, Pak Yoji. Alat nak pembayang, betul. Ibu nyemuk. Aku ning Paduka Batara. Batara Hyang Guru, kepala sekolah SMP sekolah. Ah, tuh guru SD tuh ada. Adak polon polon mejujuk angko angko. Ada yang mau sakti, Bang. Stop. Aneh lu. Iya, di sing ngawak kayak cicing. Madak, Cang. Cang ngomong. Pakai. Ayo. Madak polon ci pang kedék ngakak didian ci ngerti ben manis semangan. Jatuh semati. Sing tidak. Sing kedék. Kedék sing kedék. Mantra tai belék. Kumat batuk cang. Kalau cang sing kedék. Eh, Bos Bud. Hah? Bos Bud. Tidak. Iya. Awang ki asané. Lu kadén ci tadi pergino ngayah dini di Sumerta. Kadén ci sing sakti dadong, dadong ci. Pergi, ci, dadong pergino tawang ci. Nyén. Tumbén ci inget kén kawit tu, tumbén ci ngayah. Paling polon boy. Halo kadén ci dadi pergino, bin ci nobel dadi bendésa adat, ngejang ka ditung ci. Kén dadi pergino bilang nak bungo suun ni, jadi kukusan suun ci mai. Ci pidan sing milu beto kén ci. Cang opak ci, bener cang opak ci. Iya, bungané pidan tawang ci, dija nang ngigel arjung mani penting masih ubar kén dua-dua. Eh, yén sing ada cang, berarti cang sing milu kos tu. Ini aja Bang Ji mereka kiri dia gitu. Sing maksudné yén sing ada cang kan cang sing milu berarti kos tu. Oh, kadén cang sing ada cang sing pragat majalan gitu, kadén Bang tawang ci. Dan masih cuma malu, tumbén kicen ngayah. Padahal yang pidan kena kang ngayah sing ada nak ngut, kadén kang liu dia ono, kadén kén panitia sing ada. Ingat kén kawitan, enggak boy. Dong orang itu. Orang itu engkén. Dong orang nyinggung-nyinggung. Eh, dongan nih kita. Sing dadi nyinggung. Malarapan antuk manah ning malu titiang atur sebab agung bakti titiang dadong rerot. Adan tiang Wayan Juwana Adi Saputra. Tiang puniki dék cilik I Madé Sudarsana. SSN. Bangun ci geno masuk kan SSN tu dék. Bang adi orang-orang itu kan ada tidak di bendésa adat, ada itu tau. SSN, bo bendésa adat, ati cai-caiang masih jero gitu nah. SSN. SSN. Sana sini nongkrong. Nah, yang penting rahayu sing gitu. Lan ngaturang bakti. Sawatara ngawit kan apa? Ya saja nih pergino mara Ratu Betara saking puniki. Iya, iya. Wau duduk titiang niki cen ya taksu pamargi. Titiang sawatara 28 tiban dadi pergino. Ulian tiang ayah sing ngutamang né madan arta. Darma, arta, kama lan moksa, darma né utamang titiang anut sugina sudarman titiang riastu arta lan kama moksa sida ketuluk. Pirang guni rana mider sirago munidare. Apa tuh? Oh, sing ada. Pang serem kadén. Bukan lo desa raya bocil. Bedik-bedik. I Wayan Sumada wastanipun MBA. Apa MBA? Lanang bola adil. Lanang bola adil. Oh, pidan bola man tukang traktor man. Begitu? Pemulung man. Ini? Anyud di tukad Tiwas duduk, nedong-nedong di penatih. Nah, agak tuh madan selamat. Nah, Tuhan mengizinkan kita bertemu. Di mana ada pertemuan, di sana ada perpisahan. Di mana ada perpisahan, di sana ada pertemuan. Lantung alam satu. Limang banjar Sumerta Kaja ring wewidangan Ketapian Kelod, Banjar Ketapian Kaja, Abian Kapas Kaja, Banjar Abian Kapas Tengah, Banjar Abian Kapas Kelod. Adi onyan tawang dong adi dong. Dong uli cenik dini. Tiang dong dini. Sané ngamongin ring kayangan désa Banjar Simo, Banjar Bande, Banjar. Sing kemah wani di désa sing ngatur ngayah malah kéto, mun ci nyuang ke Banjar Lebah, dan cicing sing tawang ci. Adi tumbén keras-keras. Kena orang urut deh. Lagu panas soalnya. Udah ini duang gelas itu, duang gelas ini. Bin mani apa bin nah? Dadi minum kalau udah bes keras. Apa tuh arak tuak? Yo, kepluk namanya gitu. Tunggaling sabda bayu idep pang ketiga. Asanin. Asana. Asana. Coba yang asana harus asanin pengen. Ada kamera bin cai anu nyangan bin ci ngurus juga kagak PHDI ci bin. PHDI nyanyi ya. Sangka nak iya ngapa kemo cang kena cang sing kemo. Zaman kemajuan teknologi dek dulu. Dek cilik. Cilik. Berandal nyamuk. Weh. Cang dulu ini ci. Lain pidan cing udah rekam di media sosial, naik ke YouTube, oh, bur, wah, dadah gitu, ci, cang. Oh, jangan sing gitu. Ini nomor doang, boleh coba dong sama naik. Tolong media sosial edit itu jangan diperlihatkan ya. Nah, nanti bedik kan lucu-lucu nih kan, nah. Aksara suci jangan dipermainkan. Ramayana. Ada. Ramayana. Pranayama, yo, mantra Gayatri, yén sing raga ning ngemiang agama, budaya, tradisi, nyén kalau rén sing jago raga ning ngemiang raga ngelah lan raga miara. Udah banget kan anu dilecehkan oleh orang lain. Nah, lu kalau nunas coba kalau ngopak nih. Iya saja. Tunggalang sabda bayu idep dek cilik. Ning kena, ini puyung kena. Bau. Tidak memakan cilik-cilik. Sing not. Ngidam kan? Ngidam kan sing not apa? Ngidam ngrana sika, ngalem sabda bayu idep kena cai ini majalan ke jeroan di ajeng pelinggih gitu, kena di jalan. Hah? Kena jalan kena. Eh, sing kad-kad tuh. Kena kan majalan, berarti sing majalan sing kad itu. Kena lebih utama pang idang neked jani pang kena kita neked di rumah idang kita neked kena nangor. Can paling engal kena ke batis. Kena ke paling engal. Narapan antuk sembah pangastutin titiang ning nirmala, titiang idamat idadong nirot I Wayan Juwana, adan tiang ring Banjar Semaga Penatih, Gang 3A Anyelir nomor 4, Kelurahan Penatih, Kota Denpasar, Provinsi Bali, Republik Indonesia. Banjar tiangé Banjar Kuta Kelod, Kerambitan, Tabanan, Jalan Melati nomor 26. Nomor telepon niki, Kecamatan Tegallalang, Kabupaten Gianyar, Bali, Indonesia Raya. Nomor telepon 081000. Oh, jangan sih nomor telepon. Saya ada nak ngalih bondres. Kok merasa itu? Eng. Seger. Kapah. Karena yang mau pelajar, ané pidan pengalaman suku liwat pasti nyekal teko sing pasti. Angkara sing ada né langgeng di gumi né, mungkin ngelah kasugihan, mungkin pidan lais. Ada bulan ping telung asa, ping sasut sing ijel, jani misi papat telung kan buakan. Ni maknai kembalikan positif kita, pikiran kita nol kembali bin lan melajah ngayah. Yah, bang, ayah, dia Betara sing nyakam muka. Raban sembah bakti titiang ngaturang puja lan mantra batu Betara ring jaba tengah pura kayangan Dalem Sumerta, iri kira kasih sembah bakti titiang. Andai ku tahu. Mantra tai belek. Mau bakso tiban tadi pergino. Lek-lek pun nasi cok. Lagu bop dengok. Udah semut tengah di jejan negak nunggal bayu sabda itu. Cinawan desa kalau patra desa mau cara. Eh, ya nak mau tu mau mantra, nak mau mantra. Né puji Sinawang desa kalau patra desa tongos kalau waktu patra kadang dija tongos di jaba tengah. Hah? Desa mau cara, cara dini melihat cara di Penatih, cara gumi di Gianyar. Oke. Jani ngangon nak sima ngangon resto yang di jeroan dan di jero mangku mara memantro. Raga wak wong tani kelem panjak biasa apa bisa ketok atur dengan cara apapun dalam bentuk apapun kita menyembah Ida Sang Hyang Widi Wasa didasari dengan keikhlasan itulah terhadap bakti kita yang pertama. Cang bongkon orang itu, Bo. Kemaluin dong. Daripada Kengken sima, tuh paling peangon. Apa sima? Nyibak daunnya kan. Tegak, tegak. Oh, tadi gitu loh. Iya. Yang penting didasari dengan keikhlasan. Belus, belus itu. Bon, bon karpet. Sir kesir apa dadong ngentut sana. Karpet gitu. Ada, Ji. Ikis. Cia bahasa apa bisa gitu aturan Tuhan tu mada mepesengan Ida Sang Hyang Cadu Sakti, Wibu Sakti. Hah? Maha ada Prabu Sakti, Maha Kuasa, Jenano Sakti, Maha Tahu, Kriya Sakti, Maha Karya. Oh, gitu. Dengan cara apapun, bahasa Bali, ci bisa bahasa Bali, bahasa Indonesia, bahasa Indonesia, bahasa Jepang, bahasa Jepang, bahasa Inggris, bahasa Inggris, bahasa Memedi, bahasa Memedi yang mau. Bahasa Memedi. Yé, Tuhan Maha Kuasa gitu nah. Apa ci bisa aja? Bahasa Bali gitu. Andai ku tahu yén tiang nawang. Wah, tiang ci. Iya, bahasa Bali. Kapan tiba ajalku? Buin pidan kal mati, dadong tiangé. Ada mesti dadong ya, Ibu. Gitu. Kapan tiba ajalku? Ben pidan teka matin icangé. Ada pas cilik mati malunan. Akan memohon. Tiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Aduh, patut Betara Betari sami, pamekasan malinggih-malinggih ring ajeng aksi semah pangubaktin panjak dama singgih Ratu. Mangda sareng sami nemu rahayu. Kerta dirgahayu, dirgayusa. Murah sandang, murah pangan, pitui ekonomi mewah mangkin. Malih siki Ratu, sané mangkin sané pinih utama tunas titiang Ratu. Apa tunasang tiang? Titiang ngelah dadong niki manten malih siki. Peragaan guru paka. Kenyel titiang ngubungipun, yolas pademipun mangkin Ratu. Patut Ratu. Kayu pelanas cina tepatinipun tangan. Apa orang ci? Kenyel ngubungipun, berpikir ci dadi jelema. Engken. Berpikir ci dadi patih sentana. Apa pikir? Ci ngubuh dadong, ngubuh dadong, ngubuh cai. Ah, bojog ci. Cang ngubuh meri. Oh. Cang sing apa nang iba? Ah, yén sing ada dadong ci ada mirip iban ci lekad. Déwas tu dibani ke Lamongan. Ida dané dadi saksi, Ida Betara di Kahyangan Dalem dadi saksi. Bén dangé dadong mati, déwas cang sing numitis di keluarga ci. Maksud dadong? Bén mani dadong mati, da jabén, ah. Ah? Cak untung itu kat ini dang ini di dukat bindu, eh. Kenapa, Ki? Pang maan dadong mani numitis, sak bén mani dadi manusia, pang dadi beburon, dadi gumetak gumitik. Dadi apa? Dadong kenunas dadi ulat kiri Ida Sang Hyang Yamadipati. Udah, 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 udah. Pang maan mani dadong urak-urak bangkén cini di sétra. Pang majalan dendam dadong mata cini ngelik semalu amak dadong. Pergi. Mau mesan kena dong? Ah. Nah, yang begitu pegat sama keluarga dong. Pegat aja. Pegat. Nah, lu jadi suut cing mulih nah. Nah, cari edom. Ya, eh. Cari ceng dong, Ci, ya. Tuh, bedang ini. Ini di Renon. Hah? Telah hadapkan bapak, Ci, ya. Tegal edom. Tegal, Ci. Terus apa nih? Di Kenyeri. Ada bedek tuh? Nu ada, ada suara, ada apa masih? Apa dong, Ci, nih? Iya, Ci, ngudiang Ci dot nagih warisan. Nagih warisan? Iya, njepuk yang Ci dot nagih warisan. Aluh, ben mani Ci, man. Ini caranya? Ini caranya. Hah? Malih main ada tuh, ada telabah daun nih. Ada, ada telabah daun. Dadong di ngacing ke benan. Ah, ada. Dadong meju di luanan, ci bo nyaga. Oh. Man warisan tanah air Indonesia. Apa tuh? TAI. Nah, itu kita patuh masih. Dadong dadi ulet, cang benan masih numitis, cang sing nyak dadi ilmu. Ya, apa, Ci? Cang nasi ijo numitis, pang dadi siap. Cang dadi siap. Pang maan cang nyotot-nyotot ulet dadong rerode. Eh, dadong rerode dadi ulet di semua. Teko cang dadi siap. Ajak cang. Tol, tol, tol. Bangkau nasi bot ulet dadong rerot. Mati. Bangkau nasi. Bangkau ulet dadong rerot. Oh, ci balas dendam. Mana? Nek dia kedua waktu jadi dini nah. Ah. Apa? Ki kalau dadi siap. Dadi siap. Mati ulah dah mati kan siapa ben mitis. Dadi apa? Dadi lubak. Gitu. Di Jogja siap medem sebelang peteng, dadong dadi lubak. Nah, di rumah beliau kelana jin medem. Dang-dang ini di samping tukad, dadong dadi lubak, caplok amah dadong, uluh cang pelon bo dadi siap. Kan kebulun amah dadong, pang sing mabulu pelon ci dadi siap. Mati siapa? Mati pang sing mabulu pelon ci dadi siap. Agak cang bo makuris. Pang sing amah bulunnya. Oh, dadong dadi lubak. Ah. Nah, mati siapa? Ben mitis. Ada apa, Ci? Dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Hah, pasti jelema mulut cicing, Ci. Cicing, Ci, yang cicing, Ci, mula. Ci mula jelema cicing. Ini baru. Cai. Cai cicing. Ah. Cai mau kengken dong. Mau cucu. Nah, yang cucu ni cicing ada apa? Cicing. Agak cang sing milu. Sing milu pergi no ajak telu di panggung yang dijebok cicing. Né dadong cicing, cai berarti tain cicing. Ah. kan dadi apa? Dadi cicing. Dadong bin mitis. Dadi apa? Dadi dagang saté cicing. Aduh. Dadi cicing lihat kemplang dadong gorok dadong dadong saté pemati polon bo cicing. Nah, mati cicing bin mitis. Apa, Ci? Dadi Satpol PP. Ci, jangan dadi Satpol PP. Bang mancang ngejuk-ngejuk dagang saté cicing. Dor trotoar dong dagang saté cicing nang ngebek saté. Gebek, gebek, gebek. Teko cak Satpol PP né duang truk. Langsung tepiur nyemak pentong kamplong, kamplong, kamplong. Bangka nasi bot dagang saté cicing. Bangko nasi bos, sasar cicing. Oh, dia apa, Ci? Dadi Satpol PP. Dadong kal dadi betara. Betara apa tuh? Sang Hyang Suratma. Enggak dong. Menurut teologi agama Hindu, Sang Hyang Suratma yang bertugas mencatat semua perilaku manusia di dunia ini. Hah? Dadong dadi Sang Hyang Suratma, ci dadi Satpol PP. Eh, kita jebok Satpol PP. Dadong Sang Hyang Suratma, Apang Agung Dosanto, mangké tak cabut atmamu, tak bunuh dirimu, bangko dah semadang diri. Dia orang ci banjir. Enggal ci bangko, bin mitis bin bangko, dadong nu mitis bin bangko. Kaget tain cicing sing nu mitis. Kan sing bangko-bangko. Woi! Dija ada tain cicing nu mitis. Nyén ngurin dadi cicing kawang nak tain cicing. Oh, dadong dadi betara. Nah, yén begitu dong, cakal milu dadi betara ané paling tegeh. Betara apa? Betara Siwa. Siwa Mahadewa. Mahadewa apa jeneng ci dangat-dangat? Nah, yén ci dadi Mahadewa, dadong dadi Jodah Akbar. Ulang, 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 dong. Apa ulang-ulang ni kena? Ija ada umpung né, Betara Siwa Mahadewa jak Jodah Akbar. Ada, ci sing tengok pada TV yang jebok. Enggak. Pada TV film Jodah Akbar tuh, apa yang terdapat makna dalam cerita tersebut? Apa? Jodah Akbarlah penyebab kejayaan Raja Taj Mahal, Jalaluddin menjadi raja di raja. Filsafatnya, kekuatan laki-laki ada pada wanita. Oh, gitu dong. Macam. Kekuatan laki-laki ada pada wanita. Amongkén gedén lengan nak muani, amongkén nyempang kumis gedén bayun nak luh nak nyidang ngelemasan. Oh, gitu dong. Yé, sekala anu cén citang nak luh ké nak muani. Nak muani. Sing mungkin. Itu gitu. Yé, kenyataan berbicara. Apa? Wanita lebih kuat daripada laki-laki karena wanita mampu membawa dua buah gunung dan sebuah danau yang luas dan hutan yang lebat. Wah. Lengkap dengan lubang buayanya. Laki-laki bohong bilang kuat, kemampuanmu hanya bisa membawa dua butir telur dan satu burung kutilang. Tong sing kena belu burung. Itu menakon aja. Apa takon dong? Di Bali agama Hindu percaya Sang Hyang Trimurti. Oh. Apa Sang Hyang Trisakti? Oh. Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Loh. Nah, istri. Dewi Saraswati saktinya siapa? Dewa Brahma saktinya siapa? Saraswati. Loh. Dewa Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaruh. Suud Saraswati kan Banyu Pinaruh, Somo Riba, Anggara Riba. Wah. Maksudnya apa ya? Nawan cinta cicing. Nu bendek ini. Eh, Dewi Sri. Dewi Laksmi, Dewi Sri. Oh. Bapak-bapak laki-laki yang ada di sini, saksilah ibu-ibu yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka. Maka pesan Dadong Leron, jangan lecehkan wanita itu. Gitu ya. Di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita itu dilecehkan? Di sana wanita itu akan leceh. Kan maksud itu. Tiga lah kono. Di mana wanita itu dilecehkan, di sanalah terjadi kehancuran. Terjadi kehancuran dalam itihasa. Apa? Cerita Ramayana. Oh. Dewi Sita diculik oleh Rawana. Apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Hancurlah negeri Alengkapura. Wah, uluk-uluk dong, dong. Maksudnya? Ijo baru Dewi Sita baru culik kita akhir mau hancur lah kau gitu kan. Ai, gitu dah. Udah culik kita mau hancur. Bos keras bobok dong, dong. Eh, kena dia yang culik ya. Celak. Ci sing ngerti adén pelai banget. Oh, pelai banget. Salah satu pelecehan anak lo. Oh, saja. Zaman Dwapara Mahabharata, Drupadi ditelanjangi oleh Dursasana, apa yang terjadi? Yang terjadi? 100 Kurawa semuanya mati. Oke. Zaman kemajuan teknologi IT media sosial. Ah? Luna Maya ditelanjangi oleh Ariel, apa yang terjadi? Nih, zaman balik pindo gitu. Ada apa pindo gitu? Ariel mula jahat. Aduh, aduh. Cang sing tanya nanya cepat. Hebohlah dunia teknologi, dunia media sosial. Dihukumlah, makanya jangan pernah melecehkan wanita, karena wanita itu adalah tempat kehidupan bagaikan tanah. Tanah madan ibu, pergi nak lo benglah pianak masih madan ibu. Dadong! Dadong, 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 dongkang. Dadong, dadong, dongkang, dadong, cara dongkang. Bedé, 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 bedé. Toké. Berarti dadongé dongkang ané teka blégan ya. Kok kén bungut iki kena pengesan. Bang kupak bungut iki dongkang, kita ben pok dongkang mengesang bungut boné. Wéh, macam-macam kén bungut dadong, macam-macam kén bungut dadong, macam-macam kén bungut dadong. Nyén, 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 kada genges dadong tuh, ah. Ini, bonye, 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 bang. Nah, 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 nges, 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 kada pasang, kada pasang, kada pasang, kada pasang, seluh cang bungut dadong ya. Nah, seluh kikih cang bungut boné. Nah, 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 kikih pasang cang bungut dadong ya. Halusin cang mulon boné. Yén udah dilengis, cang adep. Pasti peken tapian adep. Yén bapayu cang nyilih pisné. Pis dong, Ren. Woi, nyén nyebut tau geng. Gelar gelor sate mo. Mai banjing kita pasang antam cang kasih. Eh, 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 macam-macam kén bungut nyi, bungut, bungut cia, nyén ketake antam situ, ah? Bungut nyi, bungut nyi, bungut nyi, mo. Nah, mai, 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 antam, antam, mai, kita pasang cang, kita pasang cang, judo cang bungut cia. Embe nake judo, mai tinju cang kasih mi. Nah, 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 mai silat cang bungut cia. Karate cang nyi. Nah, mai, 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 kita pasang cang, kita pasang cang, kungfu cang bungut cia. Mai, kuda ini nih. Ko WC apa cang nyi? WC, WC, W. Tuh, Bang, WC, W cang nyi di WC nyi. Cang bang lawan. Cili, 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 cang cang lulu. Cili, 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 cang cang lulu. Siap. Selengger cang bungutnya. Awas anak keles bungutnya bos lengger. Eh, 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 macam-macam kén bungut cia. Nyén, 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 tau teka teki selengger cito, ah? Bungut nyé. Nah, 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 selengger, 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 mai, kada pasang, kada pasang, kada pasang, jongkrak cang bungut cia, eh. Nah, nah, jongkrak, nalpot cang bungut nyé. Eh, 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 macam-macam kén, macam-macam kén, ci main, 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 rem cang bungut cia, eh. Nah, ngoyong ya, cang. Iya. Oh, rem kan ngoyong. Gas, gas. Ilut cang gas nih. Pecik keloping nih. Hah? Eh, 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 kenapa sancang kempesin cang ban sepeda motor cia, eh? Nah, ini maru pas. Itu dong. Yang bawa kempes kan cang ngumpul. Yang dia lecis, lecis, lecis. Weh, kenapa sancang ngadep cang sepeda motor cia, eh? Nah, ada pemon, eh, cang lah sing motor. Nanti motor ibané ada pemon, ada. Ini, wah, ini, wah, ini, bungut itu orang yang kebiasaan dong awang-awang, nak makan ayu, puja wali, piodalan, iki, yang bodoh kangen dalam dong awang-awang, itu nah, ngene, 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 ngene. Uweh, dadang, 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 Apa ya, Mas? Dadang wangi-wangian. Akal manijing ngelakuran ngai panak 27 renan gelam atemu masih pilihin ngalih kuasa ngadi peti sentano. Iya ngai panak di pengurupuk kene tok tok tok. Nang ngai panak di nyepi ngai. Oh, di nyepi ngai. Pang kalem. Nyak, nyak kalem. Nyak pasti kalem. Oh ya nyak kalem. Engken. Kolok. Nah, dia itu nepuk di nyepi ngai panak kolok. Aduh, gas nem, gagal di lapang bubutan. Ah. Eh, ini kene. Apa lu kene sih, kene? Nah, nah, kolok mau dagang sate penyu. Asli gitu. Pak, mriki, Pak, mbah sate enak, enak penyu. Oh, kene itu penyu. Kene itu penyu. Penyu. Eh, Bu, mriki penyu. Iya, Ci, aja kuda nak, Bu, penyu, Bu. Ah! Nih, udah pas pecat nih, ngapa kan ubah zaman jani. Sebenarnya gumi di gumi ini makejang sifat namanya. Sing kelapo mati surut nih kanang artereng jerehe. Yan ilang niotan anu winawan yan pejah. Apa kan ubah hidup zaman jani nih. Adeng-adeng nih peplapan nang sastra agama ada pelajin. Biar lambat asal selamat, alon-alon asal kelakon nih. Oke, dadah. Nih. Nah, lamun keto. Iya. Nyén lah kuluk masaki. Sing nawang di jaban pura. Cicing masaki, cicing jelema apa né? Ning, ke pas becat, Ning. Apa pas jelék, pas becat jelék, pas adéng-adéng jelék, angkaleng cara raos Bupati Badung Giri Prasta, Ning. Biasa-biasa gén, Ning. Kéto dah. Oh, Ning. Nah, lamun kéto, lamun kéto, lamun kéto, dadong, dadong sayaga, nah, jani ditu yang lakar pesu jani, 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 lakar pesu jani. Nah, dadong. Nah, lamun kéto, dadong suba siaga maca, dadong, ini penyakit susu meked, ini banjar limang banjar sumuk kejang ada di Japopura, ini lautan kepecanakan jadi mana-mana. Kan masih jebog, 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 siaga, nah, jani ditu yang lakar pesu jani, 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 lakar pesu jani. Nah, jebog. Nah, bakal pesu, pesu, ada banyak, banyak, kena pesu, kena pesu, kena pesu, jadi, ada yang mana, kena pesu, banyak, kena pesu, jadi, bukan, bukan. Aduh. Kita masih gili, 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 siapa nak jadi gili, gili, apa sih, apa sih, apa sih, apa sih, gili. Oyong. Bersuat, bro. Nah, Ning, lautang, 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 Ning, ceker lah, kan, Ning, Ning. Tiba pitung penalikan. Ai, nggih. Keluar mewang sopan. Ngawé sukan ning wong ngrengeng. Dadah, sayang, dadah. Lautang, lautang. Wéh, dak cilik, Ci. Kéngkén kena, Ci. Kéngkén kena, Ci. Kéngkén kena, Ci. Wéh, suut. Kéngkén. Wéh, sing dingeh, Ci, nara. Gamelané ditu suba makepiong, dadong suba makesiab, jebog suba makesiab, Ci ngudiang sing makesiab. Aduh, lupa aku. Wéh, yén nak makesiab, kedingehang munyin gamel, Wéh. Dingeh Ci, tetujuané pang nyak kompak, pang nyak kebersamaan, atau tetujuan dané Empu Kuturan rauh ring jagat Bali, ngardi ané madanang sembilan sita pang dadi kayangan tiga, pang nyak iragané maberiak-beriuk sebangun, menyama beraya, kita adalah bersaudara. Wasudewa Kutumbakam. Pang bareng-bareng. Bareng. Nah. Ada makesiab, oke. Nang, neng, nang, neng, nang, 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 neng, nang, nang, neng, nang. Cek, jerut, ah. Kesiab. Langsung ngerti? Buka. Cek, jerut, ah. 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 Langsung buka, tenang. Ngerti, Ci? Oke. Ya. Kéné nah carané awak sing nawang igel, cai uling Jawa. Hah? Jani nah ada di duri. Tua dong. Ya, ci malu angkal ring sajeroning pamadi désa pakraman, ada manggalaning désa, ada pemimpin, ada di duri anggota. Cai dadi anggota, kéngkén igel cucun ada, kéto ci igel. Ada di malu orang. Oh, benar. Benar. Dua téh cang kéngkén igel cang apa nyapan? Kéto dua téh di duri nah. Kéto. Ah, siap nih. Siap, siap, berbaris, berbaris. Yuk. Eh, bojog ci, ngudiang ci bisa di malu cangé, orahin cang tuni di duri, ngudiang ci bisa di malu, jadi kéngkén kata ci sebenarnya, ah? Cang culik-culik kan, ya? Ngudiang ci culik-culik ci, ya? Ci culik-culik, cang di cang ci culik. Tadi raga saling culik, ah. Ci, ci, siapa yang main? Berbaris, berbaris, tunggu nih. Sing dadi ci ajak dua di malu, pokoknya ci ajak dua di duri. Nah. Oke. Ci nak ngudiang to? Ngancuk cang jit nah. Adi ci ngancuk jit. Yo kéto jit nah, ci ngancuk cang to. Saja ngancuk jit deh. Eh, to jit cang nawang ci kal gopala. Sing cang nyerahang jit to. Oh, kéto. Ah, kal gopala nak kéné, kal gopala nawang. Sing ngancuk jit. Ah. Hai, gimana beres? Ya. Ya. Nyi, mana nyi? Eh, lutung ci, bawa rencang ci di duri, udah ci bisa di malu. Udah ci bisa di malu. Jangan kali. Kau di itu bisa di kali itu. Jangan di malu, ya, cang kamu ambil cang, udah bisa main ambil ci, ini kan ci sebenarnya. Ada cang bisa di malu nih, kan udah ada. Ada cang, takon ci. Ini takon cang. Ya, tak takon, ah. Mungkin cang bisa di malu. Jangan ngulang tuwut iya, kau gitu, gitu lah. Beres, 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 50 ini. Nah, jadi bencang ini. Ya. Udah. Jangan cucin. Ah. Sing, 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 ayo. Kan berbaris, kan beres. Ya. Si udah tuh. Main basket. Adi main basket. Daripada konyang main buluan tangkis. Asan Piala Dunia ci main basket ja mati. Ada dong berdua bersama kedong siapa? Lek-lek pesu. Ujang-ujang penyanyi kali zaman ini, nah, kayaknya bisa penyanyi. Cang! Sing bang cucit yo. Yo kan bang, cilik kan. Maksud ci kéngkén. Nih, cucu nih lihat dua nih, di jenang di cerapok ada nana. Ini nak cucu menuduk nih. Cén cucu nih cang cucu dadong, sing cang cang ya banyak yo. Satuan nih, satuan nih. Betawa aja ci bareng pindah satu kos cak yo. Meceki, meceki bareng-bareng. Nah, jenenge orto kan pun awal. Ini cucu dadong awal-awal ci. Tawa aja dadong kan telu lah cucu. Adi yo kan asong dadong, cang sing asong dadong. Nyi kan asong kan dadong, cang menan man ngasong nyi. Eh, engké? Terus nyi asong kan dadong, cang menan man ngasong nyi. Ada. Apa? Apa tawang ci? Ci apa tawang ci? Apa tawang cang? Tawang ci apa? Masuk, baci sing demen masuk, kageno masuk, nak sing demen masuk. Betucun dadong masuk, ini demen dadong bangga tuh kene pianak. Oh, bangga. Dong, iya, tuh macam-macam nih. Ya, ayo, nih, nih, nih. Ini pianak ini apa cucu, eh? Eh, cucune bin panakne, jadi cucune tuh nih panakne gitu. Maksudnya, oke. Tuh, busan tuh. Oke. Demen cang lah cucu. Cucu nih, cucu. Cucu nih. Hah? Kalau panakne. Satuane, satuane. Satuane jadi nih ya cucun dadonge. Tapi ini sebenarnya ya nak panakne. Jangan. Maksudnya engké, regenerasi, iraga ngancan tua kal sekejap kal ngalin gumine, pang ada penerus patut cara jani, tetujon nang Ida Betara Tedun nampak pertiwi, sambilang nincapang apresiasi seni kepada alit-alit generasi ini di Sumerta, yang sing kening lanjut, yang orang lanjutkan. Jangan pernah ragu-ragu melestarikan seni dan budaya. Saja. Ini buktinya ini kan regenerasi. Jelek di sebang ada wong panggilan ayo pang demen. Tanpa mulai kita nak ngerasa, engké nunduk nih, memang engké nunduk besok. Masuk, masuk, masuk. Atau kemudian masuk. Mau S2, lu masih sebet-sebet gitu. Mau S2, S3. Hah? Yo S2, cak S3, si sombong. Sama SMP itu cuma S3. Badah, SD, SMP, SMA. S3 dong. Iya, Ci, apa? S apa? Satu. S1 benar, minimal S1. Jurusan apa? Ini si jurusan nak tekuling kelon ya. Dagang. Tilu. Tulilu. Mas S2. Enggak, tinggal satu ya, S1 ya. Dagang es tuh. Tujuannya pangai panak dua, kagak ada sastrane no reno sugih mangluih anu waro guna mangluhur, sing ada pesugihan utama ilmu pengetahuan gitu nah raosan tau kan. Nah, ini kan sebab ini jelas. Takon, takon. Juara satu main di sekolah nih. Juara satu sekolah. Ayo. Juara satu. Sekan juara satu. Juara satu. Murid jak dua mati besik. Iya, bener juara satu. Berarti juara satu yo, juara sing ngebol yo. Jadi boleh gini, apa kan sempat kan? Luir pucuke kebejak dado wadano ning. Ya jadi sempat kan dong, sempat. Eling, anak, eling, anak. Dadong. Engkén. Dadong. Engkén. Kayak pura-pura kita apa? Siap. Gila. Siap. Gila. Suang ini. Ci mising ada, Ci. Do nak ngeling gitu, apa nih kesebat ning? Dadong. Engkén. Iya, kalian ajak tunang iyangnya dadong. Eh, enggak kalian tunangan kan nyebak. Alih aja mulai makan bak di cerancang masih. Dorang, Ci. Dorang, Ci. Dorang. Dorang, Ci, nak pakai kanten. Udah macam-macam, Ci. Tanah. Kalau ngawang-ngawang nih, mai, mai. Udah sebat, wahai generasi muda di Sumerta. Jangan pernah kau stres, jangan pernah kau frustasi ditinggalkan oleh calon pacarmu, sepacarmu. Bukan satu bintang di langit. Dunia ini tidak selebar daun kelor. Karena kelor bukan dunia. Kelor dunia kan cenik, yo. Do sebet né. Né mara Déwa kalin tunangan. Aduh, Ida. Putrining Dirah Diraja Sri Diah Ratna Mangali kapandung kalin kurang né. Rabi makaon. Ulian anggo tresna ngamaling pusakané, to sing sebet ulian Déwa sebet. Tos kalin tunang ya mrek dadong mati Déwa sebet. Mudah yang sebet dadong mati, waktu tua kalau kena Déwa mati. Iya, iya. Pas, pas. Eh, kalin tunang sebet ngeling, kalin dadongné mati sing sebet. Wéh, lo kéto anga cening, bakti tekéning catur guru, swadhyaya guru, wisésa guru, pengajian guru rupaka. Yén sing ada rerama, sing ada dadong, nyén kaorang, alih di boé. Dong takon kéné. Ning ngranang, nyén ngranang, nyén ada lekad di gumi, nyén bapan ning, mémé nyén. Nyén orang cang, bapak cangé. Juana, bapaknya Juana ditu di Mago mah. Wah, cang. Ceng, méméné di puri. Ada di Ini ada méméné puri. Bapak anjingnya yang lain. Wayan. Sugano. Bapak ning dadong ngaé, dadong nyén ngaé. Nyén ngaé. Kumpi, kumpi nyén ngaé. Nyén ngaé. Buyut, buyut nyén ngaé. Nyén. Kléwaran, kléwaran nyén ngaé. Nyén. To ba sing tawang, ané sing tawang to ba madanang Sang Maha Pencipta Ida Sang Sangkaning Paranumadi. Ngerti kau? Wah, nyebak udah wah isi. Nah, nang ngalin sebet. Dadong mati ya sing sebet. Silu sebet kéwala bekel ragané ben kebisan. Makadi pamargin dané Empu Bahula, satya ring gumi, satya ring guru paka, satya ring guru wisésa, satya ring guru pengajian. Satya kén rabi. Kén rabi, jani pepragat né madan kewajiban dané né. Dados ngajegang darma sadu. Yang cara jani mara menuntut hak. Hak to. Gumi politik hak mengutama mara kewajiban. Yang dané Empu Bahula kewajiban jalan mara jani hak tuntut ngalih tresna né sujati. Yo, jani déwa né jani dadi jajak dadong nulad tresnana Dang Hyang Drona. Nggih to. Ané madan cinta buta. Pang nulad cinta yang berasal dari kebenaran, da cinta ulian ira rama tekén pianak, pang sing cinta butané ira rama bangun kén ngelah panak to madan cinta sejati. Cinta sejati. Pang sing panak bangun tekén ira rama, pang sing kéto. Oh, bading to. Bading. Oh, nah. Rama bangun kén pianak. Nah, jani dadong eno, aduh, aduh, cening cucu sayang. Nah, nah, cening, cening cucu sayang anak ibu Déwa. Mula janing kakang awak darma patut guguni. Jadi, umur-umur meneh, bener harus melajah, melajah, bener nama matingkah, bener, bener melaksana, apa angon dasar, darma patut dasar. Uling cenik nu melajah suwireh cara ketatuan yang mangan dinu cenik pedas lakar mangan. Saja. Apa né sandang pelajah? Apa? Melaksana to kéweh. Bener. Yang raos jak mapineh. Halo. Halo. Aduh, bongan maring awak laku teka ucap sombong. Di suba bisa, ada bener-bener ada gegodan, sing dadi bener sombong. Bangga tekéning padéwakan merasa iba suba nekang asil. Merasa bebinong-binong itung, tonén karuan. Pira wong sakti sinunggal, mungkin jelema sakti kedidian nyalana pragat gaé sing ada. Patut raga ngalih, seraya kanti ngalih, tulung pinulung. Mara cening duweg jani ba, apa dana, permada di kena rama. Nah, nang titik tak. Ada sumbung, wiwit kene galaran. Lo bener sombong, ngelah bener madan-madan wiweka. Wiweka nganggo rasa. Oh, ngerasa. Rasa cén bisa milih né beneh tekén pelih ya, sumua sudah dicipta suwireh manusane iket tekéning sad ripu tekéning sabda dinira. Saja. Pamekas jani di lemah tulis. Nah. Lan bakti ring inggih ring sua negara, nah. Inggih ring pelekad ring tanah, pelekad ring pitui raga panjang. Sang Wiku Empu Bradah ataning Sila Wikrama. Tuh, dewa tuh. Mau klepuk api tolih cicilik. Matetenger ngeseng waringin Dewa Ratu. Walunating Dirah suba kadung pelih pamarginé, singsal pamarginé duké nguni. Yata matemahan darma pangira matemahan weci. Nah, teduh jani kéné lan. Suwéréh di jagat Kediri suba grubug guminé telah mapanjak kemati. Saja. Iraga di lemah tulis pang sing kanti katibén nang ring agung. Bener. Lan nunas ica kan kajeroan lan. Nah, sengkén sang prakanggo, sang manggalaning dini, sang pramati. Yén jo ané patut matut né jalan do tunasang. Jalan cening juang gagah tunas sukerta nang negara. Aji Saraswati. Masa déwék? Oh. Dong iwasin, dong iwasin. Béh, sajan né. Kéné sing ada né dini di Karang Kepatihan. Di Karang Kepatihan. Sing ja bakal ngidang nyajap buat kaluihan, buat kawibawan. Aduh. Tuh, di magawe né tuh, yang pesan iraga kami gedé. Tuh, pesan gedé. Bapak bumi gawat. Bumi suba gawat, tuh, yang bina raga lo minah, cara jani. Begitu? Dalam kekamburan. Kekamburan. Woi, waduh. Aéng, aéng, mau mamu. Nah, né jani pang sing nyén iraga sing kéto. Mapan raga ada lantas dadi parek. Dadi parek. Man lantas tugas. Tugas nggih. Nangkil Ratu Gusti Patih. Nah, jani paling luung. Jani ja tunas. Kénkén mirip jani kal pikamkam né. Pikamkam jani. Wiréh kéné saja jagaté rusak, jagaté bécék. Lan alih tongos. Alih tongos. Inggih Ratu, Gusti Patih. Niki titiang parekan Palungguh Ratu sampun puniki medek jagi nangkil ring Palungguh Cokor Ratu. Lén aja. Hemat memori, itu bisa memori belakang. Oh, inggih titiang Ratu. Inggih titiang, titiang Ratu. Inggih titiang wantah sayaga puniki. Terus, terus, terus medal. Oh, inggih titiang. Inggih titiang, titiang Ratu. Inggih, inggih, punapi, punapi, Ratu. Angkadiang punapa menawa katon ri tekap ri sapamijik sira rangkaian Sayuwakti agung, aéng. Abru. Abru. Bawa, wé, bawa, berem, bawa. Tenjaga pacang anak nyidang, jadi nyadar, jadi kamu. Satunya bawa, kang metu. Inggih. Ya, apa matangian mangkana? Napi sané mawinan kénten pangweruh? Riwus sida ing ulun anu ngalaken wacika, kayika lan manacika. Sesubané lantas prasida antuk Ratu Gusti Patih ninggalin wacika, manacika. Lamakana sida matangian wak wajra kong pangasuki dibya taksu. Nah. Wak Bajra artiné sakancan baos dané jeg marané. To né magawinan para panjaké. Bisa jaga pada mijayang kesurupan. Ah! Warung ngajo. Yan makan watang yan atang yan. Kok guri lampah ulun kaya pakai. Ah, ada lila. Alih tongos, titiang wantah sakiring. Inggih, titiang, titiang, Ratu. Durando, durando. Durang semawa. 25. Ini magadang Bali. Analisis itu lagu apa balik ya? Jange, jange api pulas lah. Jange nih. Langsung. Ini, Mas, dolar, Mas. Ada monetnya? Yang? Ini langsung. Oke, monet. Viral. Saya bilang saya balik tinggal gending nih kan, bareng pulas. Dong kéngkén, kéngkén mirip nénék nang beli. Dadi nadak para ri sapamedal Palungguh Cokor I Ratu. Maosang béda dadi rasa. Menawa mangeluh kok itu ya apa matang mangkana. Inggih napi té sané magawinan kadi asapunika? Mapan ana rentas anyan sira. Sira Hyang Muniwara, sira Hyang Sinuhun, sira Hyang Ampura. Mapan pada pangutus. Olih Ida Sang Rumaga nabi sugra, Ida Empu Baradah kadi sapunika. Kaya, kaya satnya nabi. Lemah kana yayat iki mula raya kanuran. Wipraya sadinané mangké juga lamakane sida tumuju marang wantri. Tirah, tirah, jo. Mangdané pura mangkin, pura jani. Apang jeng idang gemu ka jagat Tirah. Kéto isin pamutus. Lamakana sida ngamra jaya sira walunata. Apang jeng idang ngematiang yo. Nanging ing ulun wus maweruh sapa ya kawalunata. Né sané mau tawang. Saja. Suba tawang. Tawang malu, né kapertama adané suba tawang. Tongos ya né suba tawang. Nyén nak sing nawang. Sakti mawisesa digjaya yakesya. Sira sané nenten uning. Yén raosang muat kesaktian né I Walunata. Nanging kaya kaya ing ulun. Pinaka patih sang apatih. Tan wenang kalalen ri sepakon sira yang napi. Duaning Ratu Gusti titiang mangkin pageh nglarang pinakadi darma pangabdiané. Punika taler nyunjung ri sapunika medal. Titah nggih mangkin wantah pun mangkin jagi mrika ka jagat Dirah. Mangkana juga Ulun kasengguh kasinatria utama. Tadah ri kalané maya atur ya matur pati. Inggih, titiang sagiling titiang. Nah, yadiastun ring lemah sing séda niki ring sajeroning persiatan. Warga kepanggil. Warga kepanggil. Inggih, inggih, mugi-mugi sida ngawetuang moksatem jagat titiang. Mapan sang maraga ksatria yadnya né utama tuah persiatan. Kalian duwe medal aja. Terus, terus lanturang, Bapak. Yén sing mula pasuécan Ida Hyang Parama Kawi, yén tiang jukung mabalayar lumampah sira rakryan Tanurukan. Cek cara perahu ampang. Né tuah sangkan titah Ida Hyang Widi. Jeg sing marasa amijah mencuba lantas aja niki. Inggih, titiang. Saja, saja, jalan ngetek-ngetekan jagaté. Jeg melénan kadi rasa sitang jagaté. Suara danang watang maka galuh. Munyin tuak. Anggo ngalog, anggo ngalog, ngalog munyin tuak. Ana suara nasu mangulun-ulun. Munyin cicing ke beli. Cicing, munyin cicing. Pegat, pegat, nyalung. Anu juga. Aduh. Yaya tiki cina pinaka. Jagat bos kahopin dening. Nah, né tuah kekiring jagat, yén suba keliput bang Yoi Desi. Oh, mangke lah kasih salah. Ringki, yo. Nggih, durus, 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 mangke mangke salah. Jadi ijo ipun lengkap, dalam, dalam. Bareng iwasin, iwasin. Ijo, saja, yo, lengkap. Cepok! Cepok! Inggih, inggih, panggih. Dini Walu Nata moyong. Dong dini, ibu mengkeb kuwi, Walu Nata. Mara wonten ing tengah segara. Dua yang ada promo tangkep. Di tengah pasih nih ya, di tengah pasih, mengkeb. Men deh. Walu Nata, oh gitu. Eh, Ibu Walu Nata? Ing ulun pinaka duta sira yang nami Empu Bradah. Lamakana sida amarajaya kita sadinane mangke juga. Iki sampun utusan. Bed-bed kuping ibu nah. Sing jangan itu. Yan tiang dudu lumaksana, dong mingkéné swadarman sang ngabakaken sastra. Sang ngabakaken pangiwa kaya kamu. Lih saja laksanan ibu ni, kéné cing anaké ngelah rekaman. Apa ratu? Kéné cing aku duweg tekén magama, ngebek sastra gamaé. Mangkana juga pinaka Maharatu. Dong kéné lumaksanan sang Maharatu. Dong kéné laksanan ya maraga ratu. Ya, ya, ning kéné wenang kita katiwakaken danda, danda pati kita kakene. Pokokné jani kena pidana mati. Ulian gedé pelih ibuné sing bunga bakal mati. Mangkana juga, ing ulun wus maweruh apa kawisayan. Suba tawang apa kesaktiané? Ya, to mangaran Calonarang. Kesaktian ibu sing jadelen madan Calonarang. Ya, apa ya to mangaran Calonarang? Apa né madan Calonarangé? Sing aran Calati arang aran pilit. Mapan ana sabda desti umanya maring lidata. Sida, sida matemahan manadi. Siu rupanya. Ca artiné raya, arang artiné pingit. Duh, té magawenan yén suba lantas wardané sabda desti nu manjing ring tungtung ing lidah. Ring tungtung ing. Itu kesaktiannya sing nang idang ya masiluman siu. Wang siu, wang siu. Yén dia ngidang dadi bojog. Mangkana kawisayan. Mangké. Yatna, yatna ageng jiwa pramandata. Wéh! Pusakaning ulun, Rai Roro maujug sinunggal. Ang omang aksara tepinaka sabda bayu idup panunggalan utpeti setiti lan pralina. Dong iwas ini pusaka, marai dadua, muncuk manunggal. Né ba pinaka sarana jani ngamatiang Nyai Walunata. Antian pejah kita mangké. Tibakan punika. Tibakan, tibakan. Tuh. Wah. Wah. Yan tian mawisésa. Mabener mawisésa sira Walunata. Wéh saja ibu sakti, Walunata. Wah. Bén pola. Mirib. Nu ada sisian-sisian nyiné. Kata. Iya, iya, tiki ngulun. Arya Kanuruhan, mamajah kita mangkana. Inggih, tunggu sana. Kepala batek kamu ni, kudu teh ngelah sisya jadi kamu. Jangan kamu desa. Celaka. Kasor. Kasor ing ulun, kasor. Dan sida ing ulun mapah kawisayan sira Walunata. Gantian mawisésa. Kan kasidan antuk Ratu Gusti Patih ni mangkin nawangin minakadi kesaktianipun I Walunata. Mapan sira Walunata wus manunggalan manadi sira Hyang Durga Déwi. Niki keutamaan kawisésan I Walunata sing kéto beli. Tunggal kapining Ida Hyang Rumaga Déwi Durga Déwi, ya. Duh, maka nimitanian tan sida ing ulun. Amara jaya sira Walunata. Mah, mapan? Amada-mada ulun nglawan sira Hyang Durga Déwi. Tuh, té magawenané jani ten ja kapatutan merangin ya I Walunata mapan kabaos mada-mada ring linggih Ida Hyang Durga Déwi. Mangké, ya enak atangkilé lawan sira Hyang Beteng. Inggih, inggih, nangkil, nangkil, mangkin ring Ida Hyang Beteng. Pakulun Paduka Hyang Betari. Ledang Paduka Ida Ratu. Seduun, napak pertiwi, mara wénten ing jagat raya. Lamakana sida anyupat, anyumyu sahananing sasak marana. Dumugi sida mawali ka Jatimulya. Inggih, durus, durus, tedun, tedun, napak pertiwi. Jeraga. Yén suba kéné, degdeg jagaté genah. Lan wali ané kebuah tulis. Lurus, lurus kembali menika ke jagat. Go, go. Di belakang Mangku Tirano sih. Di belakang Mangku Tirano. Maju, maju tuh. Di belakang Mangku Tirano. Di belakang Mangku. Di belakang Mangku Tirano sih. Anyupat sahananing mala mara wénten ing jagat raya. Mugi sida paripurna nemu ayu gati nikenang jagat. Mari, Ratu. Betara Brahma suara lurah. Apa tadi lihat tumpang? Bang warna. Ada tayangan senjata. Betara Siwa Sangkara Nugraha.